So maapaaki hannde fellataa ɗo. Na fi ɓay mo waɗi tenue on hannde. Waɗi mo tun. Kajjatu plus Issa, 50 étoiles, merci beaucoup. Mi wayri mari yiide. Ko arata kon tun ko buy. Alpha Omar Bari, Buuba Sow, Ahmadouri Diallo, ko tooli mon ko toola ko non woniri. Paykun Fouta, bonsoir à vous aussi. Bamo Samba, bonsoir à vous. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Guinée Bissau ino ɗo, on salminaama. Ousmane Diallo, mi yetti on ba. Ibrahima Sow, Ba Aliou, on salminaama, on jaaraama, onon kadi. Ibrahima Diallo, Lamine Wansan, kono e ɗa jam, hoore Ndosa fow salminaama ɗo. Gibi ka onti tourni hoore Paso, haa hewtoy dongol tournoi on, on fow on salminaama. Balde Bole. Balde Bole, goɗɗo ino addani mi invitation. Balde Bole, Balde, est-ce que ko compte ma haray anndi nan? Si ɗa mari deux comptes, si na ɗum haray mi supprima. Zakaria Diallo, one love, one love à vous aussi. Elhadj Oumar Balde, bonjour mon combattant, bonjour à toi aussi. Ceerno Saydou Sow, 100 étoiles, albarka mooɗon, on jaaraama buy. Yo Allah waɗu sadaka jaɓaaɗo. HW Diallo, 100 étoiles, onon kadi on jarnaama. Kajjatu Sow, ɓe Ndalawo ɓen sengo France, ɓe salminaama, mi salmina ɗo France, Frappe en France, mi salmini. Tanti Mariama Sadio Daf, mi salminiima tanti, ɗa e jam an e fayɓe maaɗa ɓen. Kono Boubacar Gore an ino e jam ɗon. Mariam Ba, yaay fayɓe, mi salmini on. Mi profita ɗo, mi salmina, mi weltano moƴƴa Oustaz Saydou Sow. Ane mi yiɗo wiyeteeɓe Saydou Sow kadi mi jarna ɓe, sabu ko tawi kon, nde miɗo wiya on ɗo karmokooɓe an haray à 1000 on commence, mais je vois déjà que 1000 on fayda hewti, parce qu'on est déjà à 800 et quelques rapidement. Yaafoɗon lan ɗo, hara mi janngaali commentaire ji ɗin, mi weltanooɓe ɗo, Alassane Daf, Sana, mi weltanike ma kadi, mi salmitike ma. Hannde ɗo vraiment ko ɓeynguure am ɓurnde hiɓɓude nde woni ɗo, ko yimɓe ɓe mi sikkata no hay e no ndaarde lan haray woni ɗo. Kono non kadi juhaa lan, donc no mi wiiri non, mi salmina, mi weltano Oustaz Saydou Sow, wontirɓe ɓen sengo France, mi sikki ka ko Belgique ɓe woni, karmokooɓe kummaluɓe. Nde miɗo wiya si mi ari mi falji ɗo, haray mi maapaaki, sabu haray karmokooɓe no ara ɗo ko wurtanammi. Kono woni hay ɓe ka direct feƴƴunooɗo ɗo, ɓe arno ɓe wurtanimmi. Kono non mi weltoyi, ko ko tawata kon ɓe tabintini kon ko mi wi'i ɗon kon, ɗimmel muɗum kadi ko ko tawata kon fondo am ɓurti waalaade. Anndugol kummaluɓe sifa maɓɓe ino ndaarude lan. Hiɗen anndi menen ɓe yewtooɓe ka réseaux sociaux ji ɗo, men fof men ndaarindiray. Kono naa buy maa fow jaɓata argol annde hari ɓe direct goɗɗo. Mawnintinaare nden haray no e woɓɓe. Yi'ugol non kamɓe ɓe karmokooɓe ɗo, non seulement ɓe ndaaray lan en direct, hara ɓe accaali tuma direct on lanni ɓe ara ɓe ndaara, mais en même temps ɓe anndinay kadi hiɓe nder ga. Ɓe anndinira non honno wurtugol kon ko tawata si ɓoylike, e fewjugol kadi anndintina en fii ɗi moƴƴi. Kamɓe kadi mi weltike ɗo anndugol hiɓe ndaaran mi, sabu min kadi miɗo ndaara ɓe, ko e juuɗe maɓɓe wonde mi wurtata, maa mi anndata goɗɗi goɗɗi tawata hari mi anndaano. E piide misal wano fii hoorugol ngol, ko kamɓe ko ɓuri kon mi yiyatay no anndintina rerɗina fii muɗum. Donc haray miɗo weltanii ɓe, miɗo weltorii ɓe, miɗo weltorii kala ɓen karmokooɓe yaltintinɓe ɗo hoore maa yeeso e ɓen ɓe yaltintinaa, sabu ɓe yaltintinaa ɓen kadi ko ɓen ɓuri ɗuuɗude. Ko ɓee ɗoo anndaa hino woodi non woɓɓe goo kadi ɓurɓe ɓe. Haray 1000 on timmii ɗoo. Hiɗen fuɗɗaade direct meɗen on. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله ولا يفلح الساحر حيث أتى. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Haray siito ngon hino nanaade, yaay fayɓe, est-ce que hiɗon nande lan ko moni e yewde ɗo kon? Alpha Oumar Bari, waɗuɓe ɓen fof logoji Frappe on, haray mi weltanike on, mi jarni on. Ama Sadio Bari, Kadiatou Bari, yette bariɓe ɓen hannde ɓe ɗon ɗo anndi yette soɓɓe ɓen yiɗata ɗum ɗon, kono haray on fof ko saɗi mon ko tooli. Muktar Ba, mi salmitike ma, mi weltanike ma, partage on. Est-ce que son on no nanaade? Si no nanaade, haray fuɗɗoɗen yewtere meɗen nden. Alpha Ousmane Bindi wi'i amina, donc ça veut dire hino nanaade. Dadde mi annda si hiɗa nder ɗo, anndine en si no nanaade. Continue en. Algasimu Ba, Sadina Ba, ok, Sadina, merci beaucoup, le son est bon. Haray, nous sommes aujourd'hui le samedi 13 août 2022. Nous sommes présentement 20 heures passées de 38 minutes en temps universel. C'est du côté de Conakry. C'est également la même heure du côté de Dinguiraye, ça veut dire du côté de Dialakoro, Kambone, Matagania, Ledo. Vous êtes tous salués. Également, c'est la même heure du côté de Télimélé. Et c'est l'occasion de saluer les résidents de Télimélé. Je commence d'abord par le grand frère Nouhou Baldé, qui est un journaliste, un doyen très chevronné, qui aime beaucoup sa préfecture d'origine et qui fait sa promotion à chaque fois que l'occasion se présente. Je salue Hore Louba, je salue ceux qui sont de Kompeta, je salue également ceux qui sont de Tchontchan, sans oublier ceux de Kébou, ceux de Senta, ceux de Monoma, ceux de Carrefour Kambaya, ceux de Kalamba, tous sont salués, sans oublier également ceux de Koubia. Vous êtes également salués. C'est l'occasion de saluer, en parlant de Koubia, haray mi salmina ɗo, mi weltano koɗooli ɗin fof sengo Koubia, kono mi serkitana ɗo ɓe Basara ɓen e Misiide Pale. Haray mi salmini ɓe ɗo moƴƴa moƴƴa non. Karmokooɓe kummaluuɓe e cernooɓe ɓen ɓe tawata haray hiɓe anndira tinnagol fii diina. Duwaaji maɓɓe kan no jaaboo moƴƴa hino sengo ɗi nokkeeli ɗo. Mi yeggitaali kañum kadi ɓe wontirɓe ɓen sengo Kankala Beeri ndin, ɓen non kadi haray ɓe salminaama moƴƴa. Wano non ɓe Leeluma ɓen, ɓe Sagalle ɓen haray kadi salminaama. Mi salmina ɗo Sirifu ɓen Sagalle, mi yeggitaali kadi Sirifu ɓe wontirɓe ɓen sengo Labe. Donc hannde ɗo haray hiɗen mari toɓɓe jowi, toɓɓe nayi e kuntum. Toɓɓere meɗen aranere nde wi'uɗen dissolution du FNDC, donc prétendue dissolution du FNDC par le CNRD. Eɗen anndi na CNRD waɗi, kono ko CNRD on woni ko ɓaawo muɗum, o yi'ay non kadi faamon ɗo. Ko honɗum woni ko haano ɗon faamude e kon ko waɗa ɗon? Ko ɗum woni toɓɓere men ɗimmere nden. Toɓɓere meɗen ɗimmere nden toujours, ɗa nani hay ko prétendue dissolution ɗo non jooni, ko dissolution des conseils communaux par le CNRD, ɗo hino tabiti ko kamɓe. Qu'est-ce qui est visé par eux? Eɗen anndi décret arno ɗo e alkamsa feƴƴuno ɗon ɗo, ko ɗum woni hecci hankin. Taw ɗo haray wonɓe ɓen hooreeɓe ardiiɓe ɓen ka wi'etee ɗon Gaawal, e ardiiɓe ɓen ka wi'etee ɗon Jalakoro, ɓee ɗo ɗiɗo woni ko ittaama, ɓe remplaciroyte par des délégations communales. Haray ko ɗum ɗo woni haray ko yewteten fii muɗum. Ko ɗum woni ko CNRD woni ko huuli waɗugol maɓɓe ɗum ɗo. Toɓɓere meɗen tammere nden ko o tournée mo tawata haray MATD on, ko ɗum woni Monastère de l'administration territoire et de la décentralisation, mo tawata hoore muɗum ko mo ɓe innata Mori Konde woni e hoore nden, ndun suudu ɗon. On ɗon hino wi'i o immoto gibi e talaataare nden 16 lewru août haa ñande 15 lewru septembre, o yahay ka quartier généraux ji parti politique ji ɗin, o yiida e maɓɓe. Jooni non on tournée maɓɓe ɗon, ɓawte tawde en yii ɓe waɗi dissolution, ɓe wi'i FNDC on, wano non kañum kadi ɓe itti conseillers communaux ji. Est-ce que ko wona e wi'eede ko wonde ma hiɓe huuli waɗugol dissolution parti politique ji ɗin fii formoygol parti ji ɗiɗi ɗi ɓe innata bipartisme? Est-ce que ko ɗum woni haray ɓe waɗi cuɓal goo kañum kadi e sutagol e kon ko tawata haray ɓe fondi ma ɓe eɓɓi ɗon? Ko ɗum woni haray ko jaabotoɗen ɗo. Toɓɓere meɗen nayamere nden wi'uɗen conflit russo-ukrainien, ko ɗum woni ngo cippiro o hare wonɗo e waɗde fewndo ɗo hakkunde Russie e Ukraine. Sengo Europe on, eɗen anndi hari CNRD no woniri non kamɓe ɓe gollidude e junte on Mali, ko ɗum woni FAMa. Hari no woni ka ɓe woni e bambande Russie hay si ɓe yaltintinaali. Jooni non ɗo wayi wa si awa kadi dey e ɓe sanji ka ɓe woniri ton, hiɓe artirde jooni sengo goo ngo tawata ɗon haray ɓe acciti Russie ɓen parce que ɓe taw yaadu ndun kamɓe e maɓɓe moƴƴa. Ko ɗum ɗon non woni haray ko wi'uɗen ɗo, est-ce que ɓe waɗi ɗum ɗon sabu kulol maɓɓe wota Américain ɓe ɓen ƴuppu ɓe loyru? Ko ɗum ɗo woni haray toɓɓe meɗen nayi ɗe marɗen ɗen. Hiɗen mari divers ji, entre autres, ɗi tawata ɗin haray ko sanction ji ɗin tawɗi ɗin en vue. Affaire Sig Madina on, recensement général de la population et de l'habitat, numéro 4 on, bourse ji étudiant ɓe ɓen. Hiɗen mari kañum kadi fii o mobilisation 14 waɗoowo janngo sengo Belgique on, si Allah jaɓi. Ko ɗii ɗoo haray woni ko marɗen, en yeggitaali kañum kadi wano ko tawata kon haray waɗi sengo Sierra Leone, profiten ɗo yewra ɗen ɓe Sierra Leone ɓen, Bo Kenema, Pumbuma Johnson, gonga mawɓe amen, ko mi nanayno no wi'a Paden Barodu. Haray ɓee ɗoo fof ɓe salminaama sengo Sierra Leone. Non yewten kon ɗum woni haray ko faamuɗen e ɗum ɗon. Sakkitoren haray yewtugol fii ngal otowal ngal tawata Hajja André Touré, ko ɗum woni ɓeyngu kañum Seeku Touré, jonnaama otowal ngal tawata ko kañum Colonel Laay Mamadi woni ko jonni. En yewtay fii ɗii ɗoo fow si Alla newnanii en e gokkoy goo no ton kañum kadi koy tawata no gasa haray mi yeggitii koy ɗoo. Yewtere nden nde juutay, nde ɗuuɗay hannde ɗoo, no gasa kadi yaha yiltoo on e ƴaaɓoo ƴaaɓitoo waɗa kadi. Fow e muuɗum non haray en adike taw yettugol Alla, taw ɗon ko kanko newnani en heyɗintingol nde jonnde ɗoo. En weltanike mo, en yettii mo moƴƴa, en torike mo no newnani en hara heyɗintingol nde jonnde ɗoo. Yo newnan en seeden ɗoo e hoore jam. Yo sabinɗinan kala ɓen tawɓe no mari annde e kumpa e maapunde. Yo Alla sabinɗinan haray mi itta ɗii ɗoo fow. Si ɗum ɗoo non waɗi haray yetten mo kanko Alla, sabu haray ko kanko woni ko moƴƴi en, sabu kanko haray woni ko longinimmi kon ko woni e sawaaba ko tawata eɗen torii mo yo newnanan ɗoo. Si ɗum ɗon non waɗi haray yetten mo dey kanko Alla no mi wiiri non haray na mbawdi am min. Si tawi non ko aksu muuɗum waɗi, ko tawata kon hino waawa waɗirde sabu anngal timmugol an hakkil, sabu toowugol, anngal toowugol an alluwal, maa ko tawata kun tun neɗɗo on ɓay haray ko faljo o. Si ɗum ɗoo non waɗi, haray hatta wurtinan lan kon ko mi woni e yewtude ɗoo kon, sabu haray hino ton kon ko tawata o yi'i ko mi yaali maa ɗenngal an si wurtike on, mortike onon faamun, ko ɗum ɗoo wonnoo ko mi faalanoo yewtude, kono ko ɗum ɗoo yalti. Si naa ɗii ɗoo fow annden tun seytaane no waawi naatude ka jonnde meɗen ɗoo, o bonna jonnde nden, o waɗa haa tawata ko mi yewtata ɗoo, ko mi anniyoo goɗɗum goo, o yaltintuna goɗɗum goo, maa o faamina en onon goɗɗum goo. En torike non Alla, yo Alla woɗɗin mo ka jonnde meɗen ɗoo. Aamiin ya Allah. Haray no wiirɗen non, hannde ɗoo kadi en fottitii fii e yewtu. No tawata non haray en aamataa, en haaɓataa. Hannde non ɗoo mi weltanoo ɓen tawɓe ɓen haray ɓe nanuno kon ko wi'uɗen kon haray hoorugol ngol tenen feƴƴunooɗo on ɗoo, on wonno ɓen ɗuuɗunooɓe addunooɓe message on inni haray anndaali. Woɓɓe inni kañum kadi fuɗɗinoke gibi e alaare nden tawno ɗum nden ñande hari ko 9. Woɓɓe goo kañum kadi ton ɓe hoori alkamsa on e juma on hannde ɗoo asewe woni e wonoyde haray ñallal jowaɓal ngal, ngal ɓe woni e hoorude gibi ɓe fuɗɗino haray e alatiire nden. Woni non ko on heɓuɗo ñande 9 on tun, woni ko heɓuɗo tati e ɗii ɗoo, ɗiɗi e ɗii ɗoo, maa heɓaali hay fus. Hara en torike Alla yo Alla jaɓan en dewal ngal. Ɓen tawɓe haray huntike ɗoo jooni, yo Alla taw hara du'aaji maɓɓe ɗin haray ɗi jaabike. Donc, wi'uɗen en fof en yi'ii lendi on ɗoo, ka immiɗen ɗoo, yi'uɗen ɓe inni wo FNDC on woni dissous. Ko honɗun non woni dissolution FNDC? FNDC taw ko kamɓe woni homɓe? Ko Front National pour la Défense de la Constitution. Tawɓe ɓen ko gibi 2018, ka ko gibi 2019 woni ko ɓe créa. Fewndo tawno ɗon ɓe yii wondema ko kañum Monsieur Alpha Condé huuli kon changugol constitution fii présentagol troisième mandat. Donc ɗum waɗi si ɓe inna kamɓe ko fii hiwgol constitution woodunoo ɗon on tuma ko ɗum woni ka ɓe waɗira. Certes, ɓe waawaano hiwde on constitution mo ɓe fokkitannoo ɗon, kono ko jamaa on fow hawtindirnoo e maɓɓe, sembini ɓe, waɗi haa tawi kon ko fokkitananoo ɗon henndanooka, kono kañum kadi ƴettunoo ɗon laaworaaki. Haray ko ɗum woni en yiltoraade fuɗɗoroɗen ɗoo yewtere nden, ko fii anndingol ngol taw ko honɗum woni FNDC haa tawata goɗɗo innay waɗay dissolution maa waɗay promotion. FNDC taw déjà sur le plan juridique, naa ɓe organisation tawoowo ko mo goɗɗo innatay no anndi honde tuma ɓe woodata e honde tuma tawata ɓe ittete. Fii honɗun non, FNDC en tant que tel hinaa mojobere nde tawata ƴetti yehi lanndike inni meɗen faalaa yo jonnu men agrément fii yo men woode. FNDC waɗaali ɗun. FNDC ko ɗin tawɗi ko mojobe ɗe tawata kanje ɗi mari agrément ji e parti politique ji e nder muɗum, organisation société civile e nder muɗum, magistrat ɓe e nder muɗum, yimɓe bus hawtondiri tawɓe kamɓe ɓe mari base juridique. Ko ɓee ɗoo hawtindiri jonnindiri juuɗe wi'i waɗen plateforme mo tawata haray on ɗon plateforme yewta e innde meɗen en fow. Donc en tant que tel fii yo welan on fii, FNDC innde nden ƴetta deftere maa ɓatakuru addi hewti ka ministère wi'uɗo on ittiiɓe, hiwriiɓe laawol inni awa haray men hiwrike on laawol hino haɓɓere amen goro nden fii yo menen yo men woodu. Nde tawata haray si ko ƴamal nun ɓe arno ɓe okka jiwo, kon ko wi'etee kon existence maɓɓe on, ñande mawɓe ɓen faalaa o no waawi arde inna awa jonnitee men ɓiɗɗo amen on men hettii mo. Naa non woniri entre FNDC e gouvernement on. FNDC taw ko anndoton ɗon haray CNRD ɓay en wi'i ko ɗum haanuɗon faamugol e ɗum ɗon ɓen ɓe tawata haray ɓerɗe mooɗon bonii, maa ɗum sunike, maa ɗum wuli, yi'ugol mon ɓe waɗii ɗum sikka hara CNRD heɓii doole e hoore FNDC o. Faami haray si no woodi ko innetee CNRD marki point je ko ɓe waɗi ɗoo kon ko piiji ɗiɗi. Aranun ɗum ko o coup médiatique mo tawata on ɓay ɗum ɗo yewtaama nden ñande, réseaux sociaux ji ɗin fow Presse on fof yewti fii mun. Dissolution du FNDC woni titre ji à la une nde ñande, huunde yewtaaka fii muɗum sinaa fii ɗum ɗon. Ɗon terlen non ɓe waawi markude coup. Ɓe yeggintini jamaa on ko wooduno. Ɓe yeggintini jamaa on, ɓe ƴetti, ɓe waɗi hakkille jamaa on fow e ɗum ɗon. E nder ɗum ɗon kadi salndu ndu ton no tawata ɓay Lagine majorité on yahaali lekkol. Kala nanɗo ɗum ɗon on ko wiyata e jakale ɗum no wawno waɗde FNDC e dolnugol muɗum jaka ɓe waawi waɗde ɗum. Ɓen tawɓe hara yiɗaano FNDC fewndo laamu yanungu ngun, ɓen non fow kellana CNRD wi'a, "Ahaa, on waɗii non ko men faalanoo kon." Ko ɗum ɗoo men lanndinoo on gibi neeɓii yon ittuɓe. Waɗen ɗon non pause un anndintinen. CNRD ka waddindirgol population on hakkunde maɓɓe, o plainte mo tawata innaama ko crime de sang, mo tawata Monsieur Alpha Condé no sita e muɗum e gouvernement makko on, ko ɗum woni hooreeɓe makko, ko kañum FNDC woni ko présenti on plainte ɗon, ko ɗum woni ko kamɓe wulliti e hoore ɓee ɗoo. Fewndo on tuma CNRD wi'aano ɓe wondema hinaa ɓe légitime en. Ɓe ƴetti non, ɓe bakani ɓe ɗum ɗoo fii si innoyaama manifestation mo FNDC noddi, hara kala ɓen wonɓe ka RPG, hara ɓe jokkataa, parce que ɓe inna ko ayɓe amen nii, ko ɓee ɗoo jokki men fii yo men nannge, donc men yaadataa e maɓɓe. On faami donc on décision non ko décision politique mo tawata ko weltingol ɓen wonɓe RPG taw ɓe hino aami argol wallindira e maɓɓe. Ɗon CNRD on marki point mo tawata indiscutablement terlen ɗon ɓe gañike. Deuxième point mo tawata haray CNRD on marki mo waɗugol ɗum ɗoo, hiɗen anndi si innaama manifestation no waɗde, Lagine ko régime d'information jogii, naa régime de permission. Ko honɗum woni ɗum? Si tawii hiɗa faalaa waɗude yaltugol, seppa, holla mettu ɓernde maa, maa welo welo maa sabu goɗɗum, ɓe inna ɗum manifestation, Lagine ko innaa ko yaa anndin autorité ji ɗin, ko ɗum woni hooreeɓe ɓen, wi'a ñalaande kaariire, menen kaariiɓe meɗen faalaa yaltude, holla meɗen suteni kaariijo, ko ɗum woni meɗen wondi e makko, maa ɗum meɗen hollude mettu ɓernde amen, men wi'a men tawtaa ko kaari woni e waɗde, ko ɗii ɗoo ɗiɗi woodi, ko yaltugol weltora maa yaltugol holla mettu ɓernde mum. Lagine non ko yaa hollu wondema meɗen informude on, meɗen teddinirde on wondema men waɗoyay ɗum ñalaande kaari. Naa dey meɗen arde men diisoo on, meɗen faalaa waɗde huunde kaari. C'est important, yen senndindir ɗii ɗoo ɗiɗi. Ɗii lettre ji ɗi yi'oton ɗoo ɓe joƴƴinii ka commune ji, ɓe innii meɗen faalaa waɗde marche amen on ñalaande kaariire, men reway commune kaariijo. Naa permission wonaa lanndeede, e maanaa naa yaananeede wonaa lanndeede. Ko hollugol ɓe wi'a men teddinirii on men waɗde huunde kaari. Fii honɗum? Fii wota on yi'u yimɓe hino waɗi lappol, sikkon ko yaltuɓe bonnugol, hara ɗon anndi ko kaariiɓe en. Deuxièmement kadi, ɓay haray nden ñande on ɗon ngol laawol ɗon no gasa rewgol e maggol mettay fii sabu seppooɓe e doginooɓe no senndude. Yeeto jamaa on fii yo ɓe ara ɓe waɗa couloir, ɓe ndaara laawol goo ka takkore hara jamaa on sonjaaki. Ɓe ndaara kadi hara wonɓe e hoore ɗum ɗon ɓen ɓe bonnantaake, ko ɗum woni sécurité on ɗowta ɓe. Ko ɗum ɗon ɓe informirte. Donc, naa wi'ugol de meɗen arde men jonnita on wondema ko on hooreeɓe amen, so wii men waɗataa, men waɗataa. Jooni non ɓe winndooɓe ndun ɓatakuru ɗon, hannde kadi FNDC waawataa yaade tawa ɓe kamɓe laamu ngun, wi'a men winndanii on menen kaariiɓe. Hannde kadi ɓe reconnaissataa ɗum ɗon. Voilà les deux points ɗe tawata ɗen positivement CNRD markiiɗe. Ɗii ɗoo ɗiɗi. Jooni non jentitee no moƴƴa perte ji ɗi CNRD waɗi ɗin par rapport e ɗum ɗoo. Si ɓe heɓii point je ɗiɗi ɗe tawata ɗen ɗon indiscutablement ɓe gañike ɗe, yahen non jooni e ɗen ɗe tawata kamɓe ɓe perdii ɗe. Walli non honɗum? Aranun ɗum taw CNRD hollii jamaa on wondema si ɓe mari mo ɓe hulata, ko kañum FNDC, parce que goɗɗo so hulɓintaama, a maapotaako fii makko. Donc hollii taw go'o goo, CNRD si darike ɗoo, FNDC darike ɗoo, CNRD suusataa FNDC. Ko ɗum waɗi si ɓe ndaarude ko honno ɓe ɗanninirta ɓe. En, ɗum ɗon on yi'i, fow yi'i. Deuxièmement, innugol hiɓe waɗde dissolution ko tawata normalement ko interdiction ɓe waɗanaynoo ɓe, ɓe wi'a on exerçataa ka leydi, parce que a waawi dissolvude wo kon ko tawata hiɗa jogii. Ɗum hino wayi wa goɗɗo si ƴettii jiwo okkii ma, goɗɗo goo mo jeyaa on jiwo ara inna men jattitii mo menen. Ko non wayi. C'est de nul et de non-effet. Tuma non goɗɗo immii ari wi'i no jattitude jiwo mo okkitira, haray o hersintinto woni ka nder musidal. Donc, toɓɓere ɗimmere nden, CNRD hersinii hoore muuɗum yeeso jamaa on hollugol ngol jaka ɓe anndaa sariya. Hollugol ngol kañum Mori Konde, kanko tigi o anndaa ko honɗum woni ka o joƴƴinaa ɗon, ko honɗum o haani waɗugol. En d'autres termes, kanko Mori Konde mo duwaa yahude ka lekkol o jannga, o annda ko nden jullere ndun suudu ndu o halfinaa, ko honno ndun suudu ndu yaarata. Donc, en d'autres termes, aujourd'hui, le CNRD montre encore une fois combien de fois ils ne sont pas du tout méritants, parce qu'il s'agit d'une situation où l'interdiction était plus loisible qu'une dissolution. Parce qu'en réalité, on ne dissout juridiquement que ce qui existe. Ici, Mori Konde montre encore une fois à ceux-là, ses détracteurs qui avaient dit qu'il n'avait pas le niveau pour être ministre de l'administration et du territoire. Aujourd'hui, il prouve que ceux-là avaient raison et qu'en réalité, Mori Konde doit revoir sa copie et retourner à l'école de formation pour l'administration. On dit que c'est un juriste, lui, Mori Konde, parce qu'il appartenait à une corporation d'hommes de droit. Ça veut dire que là aussi, toutes les études, tout le bagou qu'il avait exposé pour dire qu'il se connaît en matière de droit, ça montre qu'encore une fois que c'est faux. Ça, c'est la lacune encore que le CNRD a montrée à travers cette erreur qui est une erreur basique. Même celui qui fait aujourd'hui droit en première année sait que juridiquement, on ne pouvait pas du tout prétendre à la dissolution du FNDC. On pouvait dissoudre les agréments des constituants du FNDC ou interdire au FNDC de faire toute activité ou suspendre. Mais aller à la dissolution montre encore une fois que vous n'êtes que des amateurs. Ça, c'est le deuxième point. Toɓɓere tammere nden ko publicité mo tawata on CNRD waɗani FNDC sur le plan local et sur le plan international. Waɗen ɗo non pause on. Publicité sur le plan local on, kala ɓen tawɓe nden ñande ka titre ji ɓe janngi dissolution du FNDC, alors que FNDC ko état d'esprit, ñande non yaltoya wo ɓe yii wondema jaka ɓen ɓe ɓe wii ɓe ɗannini, ɓe maayi, han jooni ɓe woodi. Jamaa on fof déjà taw intéressoto, inna meɗen humpa ko honɗum woni FNDC, ko honɗum waɗi si ɓe cukkike ɓee ɗoo, donc fof wona iwtira ɓaawo maɓɓe. Jonnen ɗo exemple ji sifa ɗum ko honto waɗi. Fewndo Abubakar Suma, tawnooɗo on ka syndicat des enseignants o wonno, fewndo o fuɗɗa nanngondireede, hari min mi anndaa fii ko hombo woni Abubakar Suma few. Mi anndaa kadi ko honɗum woni SLEG on few. Mais une fois ka ɓe wi'unoo hannde kadi kala on média jonnuɗo ɓe parole fii yo ɓe yewtu, gibi ɗon hannde kadi tawi fow no intéressé nanugol Abubakar Suma ka yewtata. Hiɗen anndi ko honɗum wonnoo suite on, Abubakar Suma yawno haa rekilini gouvernement on on tuma, kaasori ka nde arnoo non, si o fuɗɗii non waɗude hannde kadi gabo e nder mboodo. Ɗum ɗoo fow ko hollugol on, combien de fois si a attaquii goɗɗum ɓurtay heɓude valeur. Yahen kadi sur un autre terrain welɗo fii faamugol, ko honɗum waɗi si tawii drogue hino mari mbuuɗi e mum, maa kala kon ko toŋaa hino mari valeur? Si tawii goɗɗum a toŋii wonkii kin ka ki haɗaa ɗon ko ɗon ki hoɗi. Si a innii goɗɗo jooni waɗu ɗum ɗoo, ɓay tun haray no yaananaa fow no waawi waɗde, haray o tiiɗina. Kono si a wii tun wota o waɗu, yiitere maaɗa nden, généralement ka tawata nde haɗaa ɗon, ko ɗon toujours nde yahata. Wonkii ko non ki wayi. Donc, ko ko ɓe waɗi ɗoo, ɓe ɓurtu puusude jamaa on hannde kadi e yawgol feese e kañum FNDC on, ɓe ɓurtu donc ƴawnugol cote maɓɓe on. Janngo non, si Alla jaɓi, manifestation duwaaɗo waɗde Bruxelles on ɓurtay non hollude combien de fois si a attaquii goɗɗo, à tort ou à raison, instinct on waɗay yimɓe ɓen ɓe defanda mo. Ƴetten exemple ɗoo e kulloy koy, hara ɗoo jooni naa e yimɓe ɓe yaafo ɗoo rapidement. Bareeru, ndu tawata ko ne'aandu, hara naa bare sese on. Si a hendike paykun maa kun tawata hinaa kankun ne'i ndu, a fuɗɗike mo foccude, maa a fuɗɗike mo hollude doole, bareeru ndun ndu aray ndu defanda. Ko instinctif. Parce que kala ka ndu yi'i ko tawata e ndu anndi ɗun ɗoo ko toowuɗo, hino doolude on tawɗo doola, kañum immoto, ko non kulle ɗe wayi. Vidéo no woodi wonɗo e circulde ɗoo sur internet, ka buutoori nanngata ɓikkun jawre. Tawa buutoori ndin ndi weelaa, ndi faalano ñaamude, fokkitay tun. Mi anndaa si ko neene on dogi e si henndu neene on wari. Kono ɓikkun kun ɗoo a yi'ay ko kun toso kun ko yeeso. Buutoori ndin ndi ñaamaano ɓikkun kun. Au contraire, ndi fijiduno e ɓikkun kun ɗon haa ndi accitoyi ɓikkun kun kun yehi. Ko instinct, ko non wa'i. Hay kulle ɗen hino mari ɗun ɗon. Neɗɗo on kan ɗun ɗon wowlaaka. Donc, en d'autres termes, faamen, ko ko CNRD waɗi ɗon, inconvénient ji ɗin no ɓuri avantage ji ɗin. Quatrième point, hannde kadi kon ko innaa kon médiation on, mo tawata e CEDEAO on no addude interlocuteur jo on. On interlocuteur jo on so ari, kaydiiji négociation waɗunooɗi ɗin gibi tan Alpha Condé, toujours FNDC no tawa e ɓen interlocuteur ɓe, ɓe tawata si communauté internationale on ari lanndoto tawegol maɓɓe. Fii honɗun? Parce que FNDC on no représente peuple on. Donc, en tant que tel, tuma non jooɗoyaa ka taabal, CNRD on non tawi ko maa ɓee ɗoo kadi tawee e yewtideteeɓe maa ka rapport CEDEAO ɓee ɗoo tawa, haray ɗon kañun kadi CNRD on marki kañun kadi échec yeeso communauté internationale on. Donc, ɓe ɓurtu ridiculisade. Ɗoo hannde kadi e risque ɗun ɗon on. L'autre chose encore, c'est que puisque jooni ɗon ɓe inni FNDC woni dissous, FNDC winndanta ɓe, gibi ɗoo hannde kadi ko entité ji goo arata winnda, ɗi tawata si ɗi yalti, ɗi waawi ɓornaade t-shirt FNDC, ɓe nannga nanngeteeɓe, ɓe hulɓina hulɓinteeɓe, maa ɓen ti ɓornoo tun boɗeeji ɗin ɗon pour contrecarrugol ɓe. Hannde kadi ɓen winnda, wano par exemple o manifestation wonɗo e waɗde 17 ɗoo, si tawno ɓe uddituno ɗon couloir on, ɓe winndanayno ɓe, informa ɓe, ɓe choisissana ɓe itinéraire, ɓe encadra. Jooni non ɓe puusi FNDC on, ko ɓe innata kon hannde kadi à la radicalisation. Si min ni non FNDC, naa membre ɓe wonɓe ɓen ka kaso ɗoo taw, maa ɓen tawɓe haray no jokka fii nanngegol, naa ɓee ɗoo. Puisque ko état d'esprit, kala on tawɗo ino e état d'esprit FNDC on, ɓe puusi oo ɗoo hannde kadi à la radicalisation. Ko ɗun woni radicalisation? Ko tawgol ngol hannde kadi annasiya on yalti, ko coup pour coup on, doole pour doole. Ko CNRD on créé ɗun ɗoo. Ɓe ɓurti kadi dernier élément hollugol jamaa on fow, wondema CNRD alaa giɗo, ko intérêt mun on jokki. En fow en yeggitaali ɗoo fewndo ɓe nelanno FNDC on, ɓe waɗani ɓe accueil ka aéroport, ɓe naɓani ɓe pick-up je ko ɗen ƴetti ɓe addi ɓe, ɓe immini ɓe kañun kadi sensibilisugol dans les quartiers. En yewtataa fii mission ji ɗi ɓe yalti ɗin ka CEDEAO ɗon, parce que seedeeji muɗum alaa wondema ko e innde CNRD ɓe yaltanno. Mais kono toujours est-il que ko ɓe yaltuno kon ɓe sensibilisuno e innde CNRD. Si tawi non CNRD kañum mo ɓe huuwondiri woo ko nii ɓe sakkitorta e makko, ɓe ɓurti tabintinande wondema CNRD ko janfanteeɓe, ko yimɓe dulluɓe. Ko ɓe waɗanaa woo ko sakkitorton ko haɓugol. Hannde ɗoo, menen tawnooɓe men jaɓaali ɓatondirde e maɓɓe, men hetti goonga wondema CNRD ɓe ɓatetanooke sakko ɓe gollide. Ça ne veut pas dire que FNDC kañum faljuno, non, non. So jentitino yewtere hannde min e Ibrahima Diallo fewndo innuno an kadi ko honde tuma artita, mi innuno woɓɓe goo ko yo wonan en ton ndaara, menen kadi men wona gaa ko ayna. Ça veut dire kamɓe ɗoo hannde FNDC, ko ɓe yehi kon ɓe walliti haa hewti ɗoo, holli jamaa Lagine on fow ɓe etike. Ɓe waɗi ko maɓɓe kon. Parce que si men fow men rekiluno, men jaɓaali wallitaade CNRD, ko wi'oytee ko parce que men wallitaaki ɓe, ko ɗun ɗoo waɗi. Hannde ɗoo, jamaa Lagine on fow yalti wallitike ɓe, kono tawi jaka ko ɓe juuta koyɗe. Voilà les avantages kon ko tawata CNRD waɗi ɗoo, ko FNDC ɓuri heɓude nafa e nder muɗum. Naa ɗoo kamɓe CNRD. Kamɓe ko koyran e hersa, ko ɗum woni ko yaltitanta ɓe ɗoo. Ɓurtay non kadi ɓeydaade no wonɗen yahirde non. Ala kulli haal, ko ɗum ɗoo wonnoo toɓɓere meɗen aranere nden. Jooni non, ko honɗum haanuɗon faamugol si innaama ɗoo jooni manifestation le 17 on, par exemple? Le 17, yaltoyooɓe yaha waɗa demande ji ɗin, naa e innde FNDC ɓe yahata ɓe warra. No woniri non, naa FNDC mari agrément. Ko yimɓe ordinaire ɓe wonɗo wo an o wonɗo lan e ndaarude ɗoo. Si ɗa mari structure um, markun agrément, maa hiɗa constitué, ɗa waawi yaade winnda lettre d'information, wi'a ñalaande kaariire meɗen waawi yaltude. Hannde kadi kon ko ɓe waɗi ɗon woni nul et de non-effet. Parce que ko état d'esprit. Kala yaltoyɗo e ñalaande nde kañum FNDC noddi on, hay si naa e innde FNDC on ti yaltoyi, a nootike on état d'esprit ɗon, donc a continue wurnirgol FNDC on. Waɗen ɗo non pause, lannen o chapitre ɗo. Janngo le 14, côté Belgique on, fop hino noddita kala ka wontirɗa Europe. Sa gayni lan ndaarde direct on ɗo. Hiɗa France, hiɗa Italie, ɗa Suisse, ɗa Allemagne, ɗa Hollande, n'importe où, Portugal, Espagne ka wonɗa, immo ƴetta kupa billet maɗa on ara hewta taweɗa ngal ñallal waɗowal janngo. Fii on ɗum hiɗa noddita ɗon. Lagine no waawi wi'eede sariya on respectaaka ton. No waawi wi'eede Lagine si a yaltii ɓe nanngete. Kono Europe on a alanaa hoore ma excuse wi'ugol a waawataa yaltude. Parce que hayre feroytaake Belgique janngo, gaz lacrymogène waɗoytaake ɗon, boutique goɗɗo lancetaake, na Bala Samora woni encadrude ɗum ɗon. Ko an o citoyen jo ɗo e ndin leydi ndi sariya e muɗum lanndi, yeeti, informi ka wonɗa ɗon wondema an ka leydi ma ndi wonɗa e mum ɗin, sa yiɗa ka jananiri, ko parce que woɓɓe ino doolude ton yimɓe, alaa waɗude sariya, ko ɗum waɗi si arɗa fattiɗa ka maɓɓe. A faala non yo ɓe yi'u ɓe annda, ka ma an kadi si no ɓuttuno aratanugo e sonjaaɓe, ma ɗum ɗa faala an kadi ka ma yo wawu no wawɗa non an kadi ka wonɗa ɗon. Si a yaltaali ɗo, alaa excuse. Mi faala non awa enen wonɓe ɓen à l'étranger yen sembi moƴƴa, defiyen CNRD on hollen, ɓe ɓurtu wurnude, ɓe ɓurtu townude fii FNDC. FNDC on ko état d'esprit mo holleten on à l'étranger, attiren kadi attention communauté on en termes d'image et de visibilité. Janngo si Allah jaɓi mi yewtoya en ɗo fii Mahatma Gandhi direct mo tawata en consacré hollen ko honɗum woni effet boycott e suivugol consigne e média on si tuggi yitere maɓɓe e maɗa. Janngo TV5 aroyay couvra ɗum ɗon. BBC aroyay couvre ɗum ɗon. E ɗin médiaji ɗi annduɗon ɗon fow, réseaux sociaux ji ɗin wowlaaka. Si tawi hannde ɗo Lagine ɓe interdisani médiaji goo jonnugol FNDC parole, c'est pas grave. Hiɗen jogii ɗo hannde médiaji ɗi tawɗi en alaa ligne éditoriale, en alaa sous sanction hack, goɗɗo sanction ta en ko Mark Zuckerberg wata jonnude ɗo sariya. On ɗon non, si ɗa anndi sariyaaji makko ɗi ɗa respecté ɗi, alaa problème. Donc yo CNRD maro ɗon ko ɓe wi ɗon ko dissolution, ɗum c'est pas un problème. Ta en commentu ɗon, c'est une bêtise pure et simple. Janngo non, yalten hollen jamaa on fow e hoore winndere nden. Wondema ko agrément maɓɓe mo ɓe jogaaki on ɓe woni e wowde ko annuye, ko boobo arata tawa maɗa jooɗi ƴetta junngo mum tappa ma. Ko annuye on ɓe holli. Kono konko on boobo tappa e ma ɗon barmintaama, huɓintaama, helataama. Ko an non anndi est-ce que a pinay mo ko hollu ma kon, ka a jalanay mo feƴƴon. Awa ɗo non en jalande CNRD fanken jaaboɗen ɓe non au niveau étranger. Ko Europe woni e jonnude coup d'envoi on. Afrique kañum kadi on fera la même chose. Asie on fera la même chose. Amérique ɗo kan, mi wowlanta on ko woni e fewndi ɗo kon. Parce que eɗen anndi mois de septembre on ɗo, Nations Unies no wowi waɗde sommet maɓɓe on. Sommet mo tawata pays ji ɗin fop aroyay ɗon. Monde on fof ko innetee kon UN e ko innetee kon Nations Unies on en réalité. Ɓe fop ɓe aroyay ɗon. On mobilisation waɗoyoowo ɗon avant et pendant, mi wowlanta on fii on ɗon. Donc, janngo, vous êtes appelés à répondre massivement, massivement, massivement. Anndu non a alaa nganto goy. A jonnetaake nganto few wi'ugol ngol, hiɗa yaade golle janngo ko dimanche. Neeji no tippaade ko e été wonɗen nii e nii. Ko fewndo vacances nii wonɗen. Leydi ndin kadi ko leydi sariya. Janngo mi torike ma, mi jeejii ma, répondu massivement, yalta holla ko woni e waɗde ko Lagine hino muusude ma. Ko on 4000 personnes wonɓe lan e ndaarude fewndo ɗo. Ɓe 4000 personnes ɓe ɗo, si ɓee ɗo tun hiɗen anndi ko e fow goy, ko e ley, ko e hoore winndere nden fow wonɗon. Kono si sifa ɓee ɗo heɓike janngo Belgique, ɗum ɗo fow kubraama, hollaama, haray hannde kadi en lansi ɗon taw coup d'envoi anndingol communauté internationale on, CNRD ko woni e faaminde kon ɓe alaa bonnude, ɓe mari légitimité Lagine, wondema que c'est faux et archi faux. Haray ko ɗo woni toɓɓere men aranere nden. May non jooni e toɓɓere meɗen ɗimmere nden. Parce que ɗo, mi faalano taw anndintinde en genèse o wondema ko ko Mori waɗi ɗo, ko ko tawata taw déjà gibi tan Alpha Condé ɓe faalano waɗde dissolution FNDC. Ɓay i wiɗon kañum kadi, après ka ɓe iwti tournée maɓɓe on, après coup d'état on, Sadiba wiwno eno faalano waɗde dissolution FNDC on. Troisième genèse on kañum kadi historique on, Charles Wright, fewndo nangodiri FNDC, o wiwno waɗay ɓe kañum kadi dissolution. Donc, en réalité, so yimɓe inni ko CNRD na MATD on, ko parce que ko décision mo tawata ko illégal, ko illégitime, ko o bête. Yaafo ɗon lan. Ko fii weltingol kañum CNRD ɗum ɗo waɗira, na wondema ko ko tippi e sariya o. Donc, en réalité, défiyen ɓe hollen ɓe, ɓe alaa légitimité, ɓe alaa légalité, ɓe alaa fus. Ko enen woni marɓe légitimité. Donc, ɗum ɗo ari ko maa mi waɗa non haray o genèse ɗo non. Aren non jooni kañum kadi e toɓɓere meɗen ɗimmere nde, yaafo ɗon. Voilà, toɓɓere meɗen ɗimmere nden, tawnde nden en wi'i ko dissolution conseil communal. Voilà non domaine mo tawata CNRD ɗon, hiɓe mari doole, kañum ministère de l'administration et du territoire no mari doole. Mais doole tawɗe ɗon kañum kadi ko ɗe limité. Ko ɗum non waɗi si décret jonna wondema conseiller communal wonɗo on Gaawal ko yo itte, wonɗo on kañum kadi Jalakoro ko yo itte. Retenan non ɗo, Gaawal ko nokkuure nde tawata eɗen anndi Kumbiya on, e ka wi'unoɗen ɗon ko honno moodi ko nde nokkuure ka ɓe wonno jasude ɗon o kaŋŋe, ko honno moodi ko Kunsitel. Kunsitel on e Kumbiya on, ɗen anndi ɗiɗo ko e nder Gaawal ɗin ɗi woni. CNRD non ndaaron ɗo kañum kadi Dinguiraye on ko zone minière kañum kadi. On yaali quand même paradoxe e coïncidence yo taw hara ɓe visi commune ji ɗiɗi ma ɗum localité ji ɗiɗi, parce que ɗa ko commune, ɗa ko localité ɗum a honno, ko district. On tawaali ɗum ɗon, c'est quand même un peu étrange yo ɓe ƴettu décision fii ɗum ɗo. Donc hay ka ɓe mari ɗon domaine maɓɓe on, force maɓɓe on, parce que ko fond e forme on wonɗen e yaade. Ko ɓe waɗiri dissolution ɗiɗo ɗiɗi ko piiji tati CNRD visi. Arano on e majji, ko waɗugol neɗɗo mo tawata ka jawle ɗe woni e yaltude ɗon, kaŋŋe ɗen yo taw ko neɗɗo maɓɓe woni e mum. Sengo Jalakoro on, annduɓe ɓen sengo Dinguiraye on, no anndi kaŋŋe on hino heɓoroo sengo to moƴƴa. Awa Gaawal on ɗa kañum kadi Kunsitel, kañum e Kola, Kunsitel kañum e ɗa honno, Kunsitel kañum e localité on goɗɗo ɗon kañum kadi mi yeggitii kun ɗo ka kaŋŋe kañum kadi jasete e mum. Ɗiɗo fof kañum kadi kaŋŋe si yaltay ton ko e ɓe addu goɗɗo e militaire ɓe wona ton ayna hara jawle ɗen ɓe hendoto. Donc ko mbuuɗi woni kañum CNRD ko woni e ɗaɓɓude. Ensuite ngon sengo ton ɓay ɓe huli toujours wota ɓe ɗi frontière sengo Gaawal on yo goɗɗo naatiran ɓe ɗon ɓe waɗa ɗon neɗɗo mo tawata ko ɓe contrôle. Jooni non ko hombo woni ɓaawo ɗum ɗo? Hiɗon annditi fewndo délégation parti politique ɗo fokkituno argol naata Kumbiya. Ɓe heɓuno altercation ji kamɓe e localité on ɗon. Kamɓe ko ɓe wi'i ko parce que mbuuɗi ñaamaama. Voilà, Kakoni. Ko Kakoni kañum e Kunsitel. Exactement, Kakoni. Na Kumbiya on kadi, Kakoni kañum e Kunsitel. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi ɓe wi'ata kaŋŋe hino heɓoo e mo moƴƴa, meltanike on, on jaaraama. Annditon on délégation ɗon, fewndo o sakkano o ronki naatude, kamɓe ɗoo ko ɓe lamitori, ko ɓe wi'i ko mbuuɗi no ñaama e ɗii localité ji ɗoo. Alors que non Kouroussa kadi no mari le même problème, Sigiri kañum kadi no mari problème. Ɗii ɗoo fof ko zone minière ji. Sans oublier, localité on kañum kadi wonɗo ka ministère ton no yeeti men fii mum, wontir kun sengo nokkuure nde tawata ko e nder Basse-Kotto nga. Hammirgol Terlen, Benti on. Localité on no ton ko mbuuɗi conseiller communaux ɓe goo kañum kadi ñaami. Kono fii honɗum ɓe yahanaali ɗii ɗoo fof, ɓe visi ɗii ɗoo ɗiɗi? Ko parce que monsieur Ousmane Gawal no ɓaawo o décision ɗoo. Parce que eɗon anndi on tuma sakkinoo ɓen on délégation, ko wi'i ko kañum monsieur Ousmane Gawal sukaaɓe mum wonnoo ko sakkinooɓe. Watta non ɗoo non yiilay moƴƴa ko mi woni on e yeetaade kon, parce que on yi'ay seedeeji muɗum balɗe wonɗe arde ɗoo ɗen. Monsieur Ousmane Gawal, nde ñande mi yewtunoo mi inni, ka cippiro ɗoo eɗen wondi e yimɓe nayo. Wi'uɗen tatooɓe ɓen ɓe moƴƴa, Parce que ɓen tatooɓe ɗon hino woodi ɓen tawɓe ko ɓe fidèle ɓe Monsieur Ousmane Gawal. Hiɓe wondi e meɗen kono hiɓe joue de jeu Monsieur Ousmane Gawal on. Awa, pour votre information, nomination ji bus waɗi e nder on parti mo Monsieur Ousmane Gawal wonno e muɗum. Ko Monsieur Ousmane Gawal ƴetti ɓen ɗon récompensugol ɓe e récupérugol heɓa force et autorité. Gawal non ko ɗum woni e waɗude. Ko ɓen tawɓe woɓɓe ko marnooɓe influence, woɓɓe ara ko communicant ɓe wi'ay non décret ji waɗoyooji ɗin yeeso ɗo fii joƴƴingol ɓen ko ɓen ɗin délégation communale ji. O yi'ay ko wonnooɓe e parti Monsieur Ousmane Gawal on, kono tawɓe ko fidèle ɓe maɓɓe ɓe woni e waɗde ton, tawa ko jeu kañum Monsieur Ousmane Gawal et par extension jeu CNRD on. Voilà ce que le CNRD vise. Na question de transparence. Ko fii heɓugol junngo e hoore mbuuɗi ɗin. Heɓugol kañum kadi si innoyaama élection ji ɗo yo taw ko yimɓe maɓɓe woni e muɗum. Heɓugol kañum kadi no placira ɓen tawooɓe ɓen si ɓe jonni ordre, ko ordre mo tawata ko kamɓe haray naftorta. Et pour finir, fii affaire frontière on ɗon no wi'irɗen non senngo Gawal on, parce que ɓe huli wota yimɓe iwranɓe Guinée Bissau ma Sénégal naata attaque ɓe. CD on non o yii ko waɗɗo kon Sierra Leone e balɗe ɗo, ɓe fermuno momentanément frontière entre Guinée et Sierra Leone on. Donc CNRD ko huluɓe. CNRD naa ɓe ɓerɗe mum waali ma deeƴi. Ko tawɓe ils voient le danger partout. Puisque non hiɓe yiide danger on partout, ko en walluɓe, ko honno wallirten ɓe? Ko en kosi enen kadi un peu partout. Ɓe wona e aynugol ko woni e kosude, ɓe waɗata goɗɗum, hara en accaali ɓe ko kamɓe waɗata, enen kadi réplique. Donc haray senngo ɗon ɓay na yewtere nden juutu, ko ɗum ɗo woni ko CNRD on woni ko visi ɗon. Aren non jooni e toɓɓere tammere nden tawnde nden ko o tournée mo ɓe wi'i. E wi'ino ara non ɗum toɓɓere ara nden nden ɓe alaa légitimité fii dissolvugol FNDC. Toɓɓere ɗimmere nden ka conseiller commune o wi'ɗen ɓe mari légitimité kono na bien fondé ɓe woni e waɗirde. Aren non jooni e toɓɓere tammere toujours jomondirde e on MATD toujours Mori Konde. En anndi e wi'ino ɗo CNRD ɓe mari ko ɓe innata kon tir de sommation politique. Kon woni tir de sommation politique, arten fii ɓen tawɓe haray ko hannde no gasa ɓe fuɗɗi en ndaarude. Tir de sommation en wi'i ko tuma goɗɗo ƴetti finkaari, fettini ndi alors que kural ngal alaa nder ton, kono ndi fetta fii yo hito waɗu tun, maa fewtina kure ɗen ka dow fella fii wota ɗe hawru e goɗɗo. Kon ɗum non goɗɗo waɗirta ɗum. Ko fii si goɗɗo no sutaade e maa o hula o yiltitoo daɗaa, heɓaa no laaworoɗaa. Maa goɗɗo no faalaa laawaade ma, faalaaka yo doguɗa, faalaa mo henndaade, fellinkinoɗaa fii yo hulu o yana tawaa mo ɗon nanngaa mo. Si innaama non tir de sommation en politique, ko kon ko memmintaa e wi'etee e pulal ɓujiri aaden, henndoɗaa wootiri ɓujaa luttuɗi ɗin fow yi'a ɗon doga, maa hula. Ronka memminaade. Hannde ɗo, est-ce que on wattanii yila? Convocation har no waɗananoo ɗo leader politique. Fii on convocation waalinoke few, deƴƴanooma, accanooma wowleede. On remarquii ɗum? Parce que tir de sommation nun hari ko ƴettugol naada monsieur Kasori en ka nder kaso. Une fois ɓe naadaama ka nder kaso, hannde kadi buyya ɗum ɗon woɓɓe hula doga, wonɓe nder ton ɓen ne o. À titre d'exemple, fewndo monsieur Abubakar Suma yaltunoo ka médiaji fuɗɗii wowlugol, ɓe waɗanno mo menace, ɓe naɓi ɓe sekoyi mo, ɓe wi'i ko plainte wonnoo ɗo hoore makko, o yi'i ko woni kon ka kaso, o yalti ɗon, memmbintinoya ɗimmon tun, o waɗi pafet, o dogi. Hannde ɗo yi'i ko Jean-Marc Telliano woni ko sutana. E leader politique ɓan ɗum ɗon on e wowlta, parce que en wowli no neeɓi fii kon ko CNRD visi ɗon, ɗum ɗon hannde kadi tabitaniino jamaa on, parce que CNRD on hendike hannde kadi champ on woni libre. Ɓe ɓe tawata fep ɓe waawata nanngude. Parce que si ɓe nanngi ɓe wonanay ɓen publicité, wonana ɓe avantage, ɓe sogguɓe ɓe dogi. Ɓay non ɓe dogi hannde kadi ɓe hendike terrain on. Jooni non o cas espèce ɗo, ko tawata ɗo wo ko yaltugol waɗa tournée. Ko honɗum woni tir de sommation muɗum on? Ɓe hendike ɓe waɗi dissolution FNDC. Taw ɗon en réalité ɓe waɗanaali mo dissolution. Mais puisque FNDC ko ɓee ɗoo parti politique ɗiɗi woni e ɓaarorde, kala yiwɗo ɓe waɗi ɗum ɗo ko wiyata e ko wari baaba kon no hiwroo bappa, ka ɓe waawi ɗon waɗude ɗum ɗo e hoore FNDC, menen kadi ko ɗum ɗo habbi men. Hannde ɗo on yi'i panique wonɗo on dans les quartiers généraux des partis politiques. Mo tawata on hino erreur mo parti, mo jama on fof woni e waɗude hannde ɗo. CNRD, hari ko kamɓe waɗaynoo publicité ji maɓɓe ɗin. Ko kamɓe waɗaynoo propagande maɓɓe on. Ko kamɓe waɗaynoo ko innetee kon communication. Jooni, ɓay ɓe taw yimɓe ɓen yaata ka page ji communication ji maɓɓe, ko jama on ɓe woni e waɗinde communication. C'est-à-dire, ko e ɓe memmi goɗɗum tun gokkun nii, jama on hendo, yalta komanta fii ɗum ɗon, hannde kadi ɗum ɗon occupa toute l'actualité. Hannde ɗo, ɓe memminno fii affaire wi'ugol bipartisme ka CNT. Ɓay en memminike seeɗa tun, ɓe huli, ɓe rekili, ɓe yeeti Dansa Kourouma yo wallin taw projet makko winndugol constitution on ou projet de constitution. Ɗum ɗon hiɗon annditi, gibi mois de juillet. On recul mo ɓe wannoo ɗon, parce que ɓe yii jamaa on ko déterminé. Mais ko ɓe faalaa kon ko maa ɓe avança toujours, kono non ɓe warrata ɓe avança. Ko ɓe lance débat on dans l'opinion. Ɓe ndaara, est-ce que si ɓe inni ɓe waɗay dissolution parti ji no feƴƴoya? Est-ce que parti ji ɗin tigi ɗum hino hulɓina ɓe? À partir du moment débat on yewtaama, ɓe yi'i waɗi panique, wi vent de panique, ɓe anndi, aha, jaka si men memi ɗo no muusi. Jagale ɗi parti ji no huli ɗum. Donc, tir de sommation maɓɓe on marsi. Parce que hannde kadi o yii ko ko wona e wowleede ɗo dans les médias, yalta no wowla. Ko ni kañum kadi affaire avion wal ngal. Kamɓe ɓe wi'aali ko avion wal ɓe visi. Ɓe wi'aali ko ɗum ɗo woni dossier o. Kono partout yalta nanga wowlegol, on ne se reproche de rien, men ala problème ala. Communica. Kamɓe ko ɓe faalano kon ko daande doloke ɓe taƴi ɓe liɓi. Ɓe wi'aali innde gooto. Panique wingi waɗi alaa ko waɗaali. Communican ɗen ɓe. So wattani ila menen men jaɓaali communicol. Men yaltu men wowli. Ko honɗum duwanoo waɗeede? Ça a été très mal compris. Yimɓe yalti critique wowli ko wowli. Hannde ɗo men heɓaali goonga ka men heɓi goonga, là n'est pas le problème. Ko exemple wonɗen jonnude. Ko tawata en yewtiino ñande goo wi'uɗen wota on komantu ɗum. Si ɗon anndi vous n'avez pas de crainte, faites face à la situation, wota on dogu. Hannde ɗo non o yii, c'est la même chose kañum kadi par quartier ji généraux ji ɗi woni e waɗde ɗo. No commenteede alors ko ɓe inni ɓe arde parti ji ɓe yiida e maɓɓe. Mais du moment no ɓe yaltina ngewiwgol, ɓe wawata waɗude, si ɓe waɗi ɓe tawa e men ɗo, déjà ils sont à la défensive. Or en wi'i, CNRD ko woni e ɗaɓɓude ko puusugol e yo taw enen ko yottagol wonɗen, ko réagisugol wonɗen. Anndi to, à un moment donné, hari ko enen wonnooɓe e puusude réagisugol. Ko enen waɗaynooɓe situation mo tawata koye ɓe défendo. C'est-à-dire yaltinen haalaaji bakken e hoore maɓɓe, ɗi tawata ko maa ɓe yalta ɓe justifio. Waɗen menace ji yaltugol, waɗa manifestation, tawa ko maa ɓe rectifia, ko maa ɓe corrija ɗum ɗo. Ɓe renversino on situation neeɓi. Kono ɓe renversi situation on, ɓe rewu e corde faible ji ɗin. C'est-à-dire ɓe anndi no woodi ɓen ɓe rewata ɓe tappa, si ɓe tappi ɓen ɗon on tun yalta e sonka, kon ɓe woni ɓen. Leader politique ɓe ɓen. Parce que politicien e média hino wayi wa entre jigawal ngal e teewu ngun. No teewu ngun waɗiri jigawal ngal alay weela. Donc no parti politique ji ɗin, leader politique on, huulira tun sutana média ji ɗin heɓi ka ɓe iwtira ɓaawo ɓe inna ɓe landaade ɓe, ko honɗum woni réaction maɓɓe on. Et ça inonde ensuite les médias, wona hannde kadi un sujet à la une. Hannde kadi ɓe yewtata ko no ɓe organisorta fii waɗugol marche. Ɓe yewtata ko no ɓe waɗirta mobilisation fii jonnindirgol hoore maɓɓe juuɗe, wona force gooto. En un mot, hannde kadi haray ɓe alaa kon ko ɓe innata ɓe concentrade mum fii une stratégie de bataille. Ko stratégie de résistance haray ɓe mari. C'est extrêmement important yo watta yila e mum, parce que en faalaaka yiltitaade o stratégie mo CNRD woni e waɗde en ɗo. Accen wonugol enen kadi ko tuma duɗɗaɗen wo réagisen. Accen tawgol kala ka ɓe memmini ko enen wonata komantooɓe ɓen apiya. Se waɗi, en wallitike ɓe, en yalti e essentiel on. Nini, nini CNRD kamɓe agenda maɓɓe on hiɓe déroulde mo goy. Na fii hannde ɗo sanction ji no planude hoore maɓɓe. On yii ɗo ko ɓe lansi ɗo wondema recensement général dans les divers, ɓe yahay e mum. Anndi ton non ka monsieur, ka général Ambalo yiiduno e maɓɓe. Ousmane Gawal tigi yalti wi, il n'a pas été question de durée, mais du contenu de la durée. En d'autres termes, ko ɓe wi'i, kon ko men wi'i men waɗay kon, ko ɗun ɗon men woni e ndaarde no waɗirtee. Ko combien de temps no ƴettata, ko ɗun ɗon woni ɓe wowlaali. Ɗoo non waɗen motion. Pour votre information, ko 36 mois wona yewteede fii muuɗum. Anndon en réalité na 36 mois, ko 48 mois. Pourquoi? Ka hakkille CNRD, transition on ko woni e fuɗɗaade ko tuma on recensement général ɗon lansa. On non recensement général ko ɓe lansatama ko ndu lewru wonde aroyde ɗo. Anndi ton non ko septembre ɓe waɗuno coup d'état maɓɓe on le 5. Donc du 5 septembre ha mois d'août ɗo tun woni 12 mois. Donc ɗi 12 mois ji ɗo ko gratuit. Donc ko 12 mois plus ɗin 36 ji ɗon en attendant wona 48 mois ɗi tawata ɗin ko 44 ans ji maɓɓe ɗi ɓe wonno ɗin. Anndi ton non ko ɓe waɗunoo kon, fewndo ɓe wannoo ɗo wo ko fuite durée de transition. On fof hiɗon anndi si ɗum il y a 5 ou 6 mois auparavant. Ko ɓe yaltinno d'ailleurs plus, parce que ko telle mois de janvier, décembre, janvier, ɓe yaltinno ɗo document wo ko confidentiel. Wattane yila jama. Pendant que hiɗen wedditi ɗo, CNRD kañum hino continuer goy. E ko ɗon non wonɗen e jaabaade kon ko woni e wiide ɗo, est-ce que c'est un pas de plus vers kon ko ɓe woni e wiide ɗon bipartisme? La réponse c'est oui et non. Oui, parce que justement, ni Dansa Kourouma en hiɓe winndude goy kamɓe constitution maɓɓe on. E nder non on constitution ɗon, ɓe hulɓini partiiji goo wondema si ɗi yalti, ɗi manifesti tun, ɓe waɗay dissolution majji. Donc, ɓe heɓi hannde kadi on menace wonɗo e planude e hoore parti politique ji ɗin ɗi memmintaako. Ɗi haɓɓaama. Ɗi hulɓinaama. Chargé de communication ɓe buy e nder parti politique ji ɗo dogi. Leader ɓe ɓen kan ɗum ɗo mi wowlataa fii dogugol. Hiɓe en mission. An jooni ɓe ka gollude ka yaasi. Ɗum ɗon en alaa commentude. Mais toujours est-il que annde hannde, wonnooɓe ka axe, wi'anooɓe ino duwa nanngeede, ko njelo e maɓɓe nannga. En yaltuno le ɗo commenta pendant une semaine, hino wi'eede wondema leader ɓe ɓen ka axe ɓe nanngay ɓe. Mi wi'i on yalte on débat, c'est un faux débat. CNRD utilisay on woni fii on communicant ɓe kon ko ɓe faala. Ɓe waɗa ɓujiri aade on. En iwi ɗum ɗon on jooni deƴƴi. Affaire convocation deƴƴi wallinanooma. Wowletaake fii mum few. Jooni non ko honɗum woni débat on? Pendant que kamɓe ɓe évolude, ko jonnugol en ngal ƴi'al ɗo nanngen ŋoɲagol ngal, ɓe yaada e huyre teewu nden. Ko ɗum no woni nden huyre teewu? Sanction ji ɗi no arde, certes. Kono ko honno ɓe wi'oyta CNR, CEDEAO on? A, menen hiɗon sanction de men e hoore le, nous sommes de bonne foi. CD on, e hino ɗo, o wi'i ɗon négocier de fii yo leader politique ɓe artu. Nous sommes en train de travailler là-dessus fii yo ɓe artu. O wi'i yo men hollu on la bonne foi, men libéray ɓe wonɓe ɓen ka kaso ɗo e kala wonɓe prisonnier ɓe, men waɗataa ɓe goɗɗum. Est-ce qu'il y a eu un acquis? Il y a aucun acquis parce que sokaaɓe ɓen, ils sont arbitrairement emprisonnés. Yaltuɓe ɓe wonɓe en exil, ils sont en exil mais de manière arbitraire. Donc si ɓee ɗoo artii ka maɓɓe, ka maɓɓe ɓe arti, naa ka laamu ɓe jonnita. E nder ɓen no woodi ɓen gañiiɓe élection tawɓe en réalité ko ɓe président fewndo ɗo. Mais puisque enen on se contente du minimum, accen huyre njanɗunde nden, inno e on tuma kellaama e CNRD kelli en matière visibilité à l'international. Ɓe na hino menen, meɗen waɗde ko lanndi ɗon men ko. Et de surcroît, ɓe inno yawon ɗum, ɓe inna CD meɗen waɗde un retour à l'ordre constitutionnel, hino men fuɗɗike recensement on. Donc nous sommes sur le chemin pour un retour à l'ordre constitutionnel. Voilà le piège mo CNRD woni e waɗde on. Et voilà dans quoi nous sommes. Jooni non, ko honɗum non enen haanuɗen waɗugol? Gogo e ko en jonnuɓe ka ɓe hilno. Hara ko ɗum ɗon ɓe maapi, toujours hara en ittay, ɓe ittay tun watten, ɓe ittay tun watten. Ça, c'est extrêmement important, yen jonnu CNRD ka ɓe hilno. Hara en habbaaki yo ɓe waɗu wi'en hiɗen rectifiude. C'est une très mauvaise stratégie de combat. Si en woni e ɗum ɗon, on ne fera rien. Jonnen ɓe toujours ka ɓe hilno. Rendons-leur la vie difficile. Janngo en détail e ɗum ɗo moƴƴa si Allah jaɓi e nder direct meɗen on ka expliqueten stratégie ji ɗi marɗen ɗin au niveau local en attendant O journée taw ɗon ko mobilisation sur toute l'étendue du territoire. Anndi ton non, le simple fait yewtugol fii muɗum on, c'est déjà une pression. C'est déjà une communication, c'est déjà un combat. Taw ndaaru ka wiyetee senngo nokkel kaari e nokkel kaari, ɓen ɓe tawdaaka ɓe alaa waɗde goɗɗum. Ça, c'est pas notre problème. Mo kala anndi ka rondi. Ko annduɗen ko ko wonɗen e waɗde kon. Jooni non, waɗen ɗon, udditen ɗon brèche un. Ko tawata kaka divers ji. Ko tawata CNRD toujours ɓe manipuler jamaa on, ɓe manipula masse on. On fof o yii ko feƴƴi ɗo kon ka Sig Madina. Mo tawata cuuɗi wi'aama liɓete ton, ɓe jonnaama jusqu'au mois d'octobre. Ɗo non ko août wonɗen. Août, septembre, octobre. Ɓe heɓi au minimum, au minimum, au bas mot, ɓe heɓi 60 jours. Au minimum. Maamun ko balɗe jeli jonnano. Dalaba, Koosa tun liɓaaka. Pita, Koosa tun liɓaaka. Labe, Koosa tun liɓaaka. Mais ka Maamun hendano, cuuɗi liɓaa ɗon. Hannde kadi Pita ɓujaama, yaafo ɗon. Dalaba ɓujaama. Ko expression on ko wonmi e wolde tir de sommation on fii wata yimɓe ɓen seytin. Ɓay no woodi ɓen arooɓe, déforma ko mi wi'i ko wi'a ndaari o hino yenna ɓee ɗoo fof. Na ɗum. E pulal ɓe inna e ɓujiri aaden metta heɓude hendo wootiri ɓujaandi luttuɗin fof ɓujaama ɗon. No woodi non ɗoo fulɓe ɓe anndaa e ko honɗum woni ɓujugol. Mi wowlataa ko honɗum woni ɓujugol. Annduɓe men ko woni ɓujugol no anndi. Kono no waywa fayɓe si ɗa wondi e maɓɓe, hendoɗaa gooto foccaa mo yeeso luttuɓe, luttuɓe fof yi'a annda ko oɗo foccaa ɗo, menen kasi men memminike ko ɗum mi waɗata. Hara ko paykoy tosokoy. Awa ɗo kadi Maamun ka hendanoo ɗon bonnana, Dalaba, Pita, Maamun, e onno Maali Yemberen. E ɗin ɗi annduɗon ton fof, ɗin localité ji ɗon hannde kadi ɗi yii ɗum ɗon, ɗi huli, ɗi ñobbi. Anndi ton non Kankan Koosano. En partage ɗo hay image ji Kankan o. Mais Kankan gouverneur on ko honɗum innuno jamaa on fii liɓo cuuɗi on? Est-ce que ɗon annditi ɗum? Ko innuno kala on marɗo kaydi yo addu kaydi muɗum on men examina e men ndaara. En réalité, fii honɗum ɓe tawnooɓe no marnoo kaydiiji holli kaydiiji ɗin ɗon jaɓaaka, ko kaydiiji wonnooɓe tan Sékou Touré on jaɓanano? Divers ji ɗiɗi no nder ɗo. Divers ara non e wi'uno, CNRD no puusude en ye yi'u annden ko affaire leƴƴi leƴƴi wona waɗeede. Fii en yaltu critique en, wi'en, "Aa, on liɓii Maamun kono on liɓanaali Kankan." On tuma si ɗon annditi ka suumayee, men waɗanno on poste ji men inniten yaw e on terrain ɗon. Nanngugol wi'ugol on liɓii Maamun, on liɓanay kañum kadi Kankan, c'est une erreur monumentale. Parce que ko honno ɓe holloyta ɓe Kankan ɓen? Ɓe na on yi'i, hiɓe faalaa yo men liɓan on, menen non men liɓantaa on, parce que ko mawɓe amen. Ɓe récupéri ɓen ɗon, ɓe manipuli ɓe. Ɓen ɗon non yi'a ko wonɗon e winndude ka poste ji mooɗon sur les réseaux sociaux, Kankan kadi maa liɓanee, Sigiri kadi maa liɓanee, Sukurusa maa liɓanee. Ɓe inna, "Aha, donc onon ko e mone ko men mari kon wonɗon ne? Awa no waɗi wo, onon kadi yo Alla liɓu ko mooɗon kon." Hawre nde waɗi, CNRD ko ɗum ɗo faalaa. Ko waddindirgol Moyenne Guinée e Haute Guinée, mi wowla haala kan no ka woniri non. Donc tawi yaw e on terrain ɗon. Anndi ton ka Sig, ɓe memmin Sig pour trois objectifs. Parce que e wi ka divers ji. Go'o, fii yo jamaa on yaltu kella inna, "Ahaa, on sikkuno ko menen tun liɓante Kaaporo, maa ɗum ko menen tun waani ndara liɓante." Onon kadi awa on naati non ka duwaa ɗon, nodde ka émission interactive ji. "Ah, ko min Mamadou Baylo Diallo, miɗo noddude on Matoto ɗo ni, maayi miɗo waani ndara. Mo min miɗo weltori ko ɓe inni kon ɓe koosi ka Sig." Anndi ton na onon tun woni e wowlude, kala nanɗo kan haala ɗon, no anndi Mamadou Alpha Diallo wonɗo o waani ndara noddi inni no welti ko ɓe sutani kon ka Sig. A sikka on ka Sig ɗon, woni ko pullo, woni ko soso, woni ko maninka, woni ko forestier. O weltanto ma an on Mamadou Alpha Diallojo ɗon. O weltantaako ma. Donc, objectif maɓɓe on ko yon yaltu kellon weltoro, ko tawata réalité waɗoyta. Parce que ɓeeɗa ɓe jonniiɓe tan, ɓe jonniiɓe délai. Ɗon tun taw déjà ko hollugol ko tir de sommation ɓe woni e waɗde. Ɓen ɓe ɓe fokkitani ɓen, ɓe jonnaali ɓe tan. Kankan liɓaaka han jooni, alhamdulillahi rabbil alamina, parce que Kankan ɓe men kadi no ton. Déjà, Guinée en fof ko enen. Kono Maamun ka liɓaa ɗon, kala yi'uɗo ɗun ɗon, annditi ka pororaay hannde kadi on ɗon o wi'i tome, ka o maapi ko honno o deƴƴirta, ko honno o ɗoftorta fii wota ka makko kon liɓe. Annditon non hannde kadi Kankan ɓe wonti redevable e CNRD on. Ça veut dire si CNRD ari ko maa ɓe yalta ɓe jaɓɓoo CNRD. Si ɓe faalanoo ka CNRD, kono sabu ko ɓe anndi cuuɗi maɓɓe no koosa, d'un moment à l'autre, ɗi waawi liɓeede, ko maa ɓe sutena CNRD. Voilà deuxième point mo ɓe sutorani on ka SIG. Hannde ɗon yiɓe ka SIG ɓe constitue comité, association ɓe winndani Colonel Laye Mamadi, information inni ɓe duwa yiideede lundi aroowo ɗo ka férié ɗo, ɓe recevay ɓen représentant ɓe maɓɓe, ɓe yewtida e maɓɓe. Ko ɗun woni information ko min humpitii ton kon. Ɓe wi'ay ɓe awa ɓe waawi waɗude sursis, ɓe liɓata. Mais à condition on déjà taw commission waɗaaɗo ɗon, min humpitike ko maninkaaɓe tato, soosooɓe ɗiɗo, forestierɓe ɗiɗo e pullo gooto waɗa e nder on commission. Ko ɗun ɓe waɗiri ɗun. Ko ɓe wi'i wo ko onon hikkanto en yeeso so yewti, CNRD nanay ɓuri si ko menen Ba Jallo Sow Bari hikki yeeso. Alors que non ka SIG, na maninka tun woni ton, contrairement e ko ɓe woni e waɗde hakkille woɓɓe e mooɗon. Min miɗo mari famille ka SIG Madina ɗo. Ɓe tawata mi wowlataa ɗo innde maɓɓe, mais ko wonnooɓe gollande compagnie minière ji ɗi tawata hiɓe jeyi kamɓe ka ɓe won ɗon, parce que ko location bail vente, ko ɗun wonnoo ton. SIG on déjà taw ko Société Immobilière de Guinée. Woɓɓe inni ko Cité, SIG on ko CIG, ko Cité Immobilière de Guinée. L'un ou l'autre, hino wayi wa si innaama fewndo ɗo Adowa, maa ko nannditi e mum. Si a hoɗii e mum, maa ɗi HLM ji ɗin, ko yo taw kon ko wonɗaa yoɓude ɗon à la longue, au bout de 30 ans ko an jeyi. No woodi non woɓɓe tawɓe hara ɓe luwini, no woodi non woɓɓe tawɓe yeeyiti, no woodi ɓen tawɓe ɓe yaltuno ka administration ado on durée ɗon hewtude, ɓe remplacira woɓɓe goo. Mais ɓe salii yaltude. Ɗun ɗon fow no ton ko régularisete. Kono ko honɗun CNRD visi? Ko toujours waɗugol on menace e hoore on tigi ɗon, wona obligé soutenugol ɓe yiɗuɗaa a yiɗaa. CNRD anndi wondema ɓe soutenaaka. Ko ɓe ɗaɓɓu non koye foyer koye tawata ɓen ɗon hannde kadi no ñawlii ɓe. Ɓen ɗon ko maa soutena ɓe. Awa, puisque non ɓe anndi kamɓe tigi ka communauté maɓɓe maninkaaɓe ɓen tigi weltanaaki ɓe, ko ɗon non ɓe ari kamɓe kadi ɓe koosi non ka SIG, fii yo SIG on yaltoy soutenoya ɓe. Donc, deuxième objectif. Troisième objectif, et non des moindres. Yaafoɗon ɗo, accon hakke de directement. Mi ɗaɓɓita ɗo honto troisième objectif on. Parce que ko notiji mi ƴetti ɗo. Rapidement. Yaafe, bon. Ko trois objectifs ɗo ɓe jogi, mi yitaali troisième objectif on ɗo. Arano on ko fii yo yimɓe ɓen yaltu weltora. Hannde kadi ɓe opposa ɗon les uns des autres. Deuxièmement, ko fii puusugol ɓe immagol soutena. Il y a un troisième objectif ton mo tawata mi yitaali mo dans les prises de notes ɗo. Mais ko ɗi tati, ko piiji tati ɓe visi. Il y a tellement de documents ici en face de moi. Mi waawaali yiitude on partie ɗon, ko on to woni mi faalaaka kadi retardude ɗo moƴƴa. Pousser à la clandestine, coup de com', empêcher l'interface. Ok. Bon, mi anndi to haray si Allah jaɓi. Ko trois choses ɗo. Ko ɗii ɗo woni ko CNRD visiri attaquegol SIG on. En réalité, ɓe liɓoytaaka SIG. C'est pas grave. Mais ɓe tawɓe ɓen ɗo fow hino tanƴini. Cuuɗi maɓɓe ɗen liɓete, ko maa ɓe yaltoya. Ɓe wonoya comité de soutien, wota on wonoy surpris yi'oygol. Ko ɗum kadi ɓe waɗnoogo e ɓe ka CAS. Ɓe ka CAS, ɓay ɓe duwanoo raɗaade ɓe fii récupérgol magasinji ɗin ɗon jonna ɗi Maali. Ɓe arno ɓe tawi ɓe ɗon, ɓe hulɓini ɓe, ko ɓen yaltunoo atii kellande kañum Colonel Laye Mamadi fewndo o salanoo yaltaneede Bambeto. Ɗum ɗon hiɗon annditi ɗum. Donc, wattani ila moƴƴa. Troisième point on kadi ko point tawnooɗo ko wonɗo très important, kono Mi waawaali yiitude mo ɗo few dans les prises de notes. En tout cas, ɗo, c'est la même chose, kañum kadi e otowal ngal ka Hajja André. Hajja André kadi, goɗɗo goyno ɗo, an o mi wallete ɗo, iwa ɗo, si Allah jaɓi. Bon. E ɓe wonɓe ɓen gérde page on, goɗɗo goyno ɗo, mi waɗanta mo publicité, mi faala yon occupano lan e makko ɗo, o wonɗo e arde ɗo, attaque ɗo leñol yele. On ne tolère pas ça sur notre page. Hajja André ɗo kadi o yii ko ɓe ƴetti véhicule 4x4 wal ɓe jonni ɓe. Ɗon kadi ko fiyo yimɓe ɓen yaltu attaque Hajja André. Sonka e maɓɓe ɗon wowla wowleteeɗi ɗin fof ɓe heɓa ko ɓe présentoya ɓe holla ɓen tawɓe ɓen fof ko sécouturisɓe. Inna on yii menen meɗen gerde no men wurnintina fii meɗen on, fii mawɗo meɗen on, fii tawɗo on ko o addi en indépendance, on yii ɓe jiidiraaɓe ɗo tawɓe ko ronkuɓe, ɓe yaltino tawɓe critique ko men jonniti ɓe village ɗin kon. Ko ɓe contre ɗum. Ɗo kadi meɗen ƴetti otowal ngal tawata min ko mbuuɗi am min, ka ɓe wi'ata ɗon ka fonds de souveraineté. Parce que ko woni on annda, ngal otowal ko Laay Mamadi ka mbuuɗi muuɗum, ɓay mo mari mbuuɗi, ko innetee fonds de souveraineté. Kala présidentjo e wonde premier ministre ɓe, hiɓe mari on budget mo tawata kono ɓe faalira wo ɓe gollitirta mo. O yii ɗo Kassory Fofana no tuumiraa ɗo ñaamugol mbuuɗi ɗi tawata e nder majji, budget de souveraineté makko on, ko ɓe innata kon fonds mo jeyi, budget mo tawata goɗɗo lanndotaako mo no waɗiri ɗi. Ko on woni goɗɗum ɗum ko ɓe woni mo e attaquirde ɗo. Donc, taw komantu fii ngal otowal. Ko otowal Hajja André ƴetta jonna. Woɓɓe non nanga jooni e yaltugol ɗo ina, "Oh, Hajja André ko tante toola." Ko ɗum waɗi si mo wiide ɗum yeggite fii otowal ngal. C'est votre droit. Yalte wowlon ko faala ɗon. Min non ko mi anndi, si miɗo sappinde on lewru ndun, ko honto ndu woniri, taw nanngu ndaarugol hondu an ndun. Ndaaree lewru ndu mi sappi on ndun. Anndi ton, naa détailji ɗin fof mi jonnata on ɗo. Ɗon jiɓi anndugol ko honno mi woni e humpitorde ko woni e fewndiri ton. Naa piste wo won mi e jonnude ɗo. Anndi ton tun o yii article mo ɓe publié ɗo fii ko tawata kon Pegasus, o application logiciel wi'en woɓɓe, woni e gollireede Lagine. Pas Lagine tun, dans plusieurs pays africains et européens. Onon ɓe tawɓe ɗon dolnori moƴƴa WhatsApp. Vous avez été servi. Ko ɗo non anndoton ɓe wonɓe lanndaade toola jonnu mi WhatsApp maaɗa on. Mi alaa WhatsApp. Pourquoi? Si ɗa faalaa wirtude hoore ma, yaltina kala ɗin gunndooji ɗon ɗa yadde ya WhatsApp. Waɗa ton. WhatsApp ɓe innay tun crypté de bout en bout. C'est faux. WhatsApp hakanoma, piratanoma. Hiɗon faalaa non humpitaade, yahee sur le plan international, ndaaron. Il y a deux sociétés, Apple, jeyɓe ɓen iPhone, kañum e Meta, ko ɗum woni jeyɓe ɓen Facebook, Instagram e WhatsApp. Mark, hiɓe portini ni plainte e hoore on compagnie tawɗo on ko on woni e moƴƴinde ɗin logiciel d'espionnage. Applicationji ɗi mi gollirta ɗin, mi wowlataa ɗi ɗo. Kono faamee tun anndon, vous êtes très exposés, onon tawɓe ɓen hiɗon waɗde mojobe WhatsApp, hiɗon yewta nder ton. Ko on ɗo wowlude kon fof no e kene. Hannde ɗo, on kala on groupe mo men faalaa ɗo infiltrude. Hay si tawii ko groupe waɗaaɗo WhatsApp, hara mi tawnaaka e nder makko. Miɗo waawi tawde e nder makko. Mi annda ko woni e feƴƴude nder ton ko. Ko juste indice mi woni on e jonnude ɗo. Parti politiqueji buy waɗay ɗo réunionji, ɓe jiɓo kono mi woni humpitorde ko woni e feƴƴude ton. Woɓɓe waɗa goɗɗi, hara ko virtuel, ɗuma ko ɓe inta Zoom. Hara en ɗo nder ton. Je peux savoir ko woni e feƴƴude. Mi wowlira ɗum ɗo fii mantorgol, ma innugol, "Toola équipe maɓɓe on kamɓe alaa ko ɓe." Non, non. C'est juste pour vous dire, gere on ko technologique. Sa waawaali ka technologie anndugol ngol, haray tu es très en retard. Information on ko ya maîtrise mo, technologie on kadi ko ya maîtrise mo. Sa maîtrisaali ɗo, haray ɗa wayi wa bunɗo wonɗo e yaade guerre. Donc, mi innata on yo yaltu few e o WhatsApp. Kono reenee ko on ɗo waɗde kon nder WhatsApp. Mi yii ɗo vidéo mo tawata ça a été très irresponsable de la part waɗuɗo mo on. Yewtuɗo ɗo fii ɓeyngu Ammar oya on honno, Aliya. Ɓe inni ɓeyngu Aliya on ko kañum woni ko yeeyi moodi muɗum. On faamaali kon ko waɗɗon ɗon, c'est irresponsable on waɗɗo ɗum on. Parce que o tenaali en compte deux aspects. Ɓe ɓe mi yewtidi e mum, ɓe anndi mi waddino e maɓɓe. Ɗi téléphoneji hannde, sa ƴetti téléphone goɗɗo, ɗa waawi waɗude télécharge application kun tawata on ti udditay téléphone muɗum o yiyata kun. Kono tawo on caméra makko on ɗa waawi activude à distance. Micro makko on ɗa waawi activude à distance. Donc, par conséquent, heɗitoɗaa kon ko woni e feƴƴude takko ɗon. Waɗɗo on vidéo mi noomataa mo ɗoo, kono kanko tigi o wi'i Mamadi Doumbouya no jentiti Aliya e ɓeyngu mun ko wonno waɗde kon. Mais ce que cette personne n'a pas mentionné, est-ce que ko debbo on waɗi yo jentito kaa ko ɓeya ƴetti waɗi ɗum ɗon ka téléphone de l'un ou l'autre? Un. Deuxièmement, si tawi hara ko goonga on ɓeyngu Aliya, o wi'i o faalaama innitirde Colonel Laay Mamadi ɓiɗɗo maɓɓe on. Est-ce que ko o waɗiri ɗum naa fii détendugol climat on entre moodi makko e o njaatigiijo moodi makko? Est-ce que o miijitike ɗum? Troisièmement, o ɓiɗɗo mo ɓe heɓidi ɗoo, duuɓi 10, 15, 20 yeeso ɗoo, on ɓiɗɗo o njanɗa, o nana wondema neene makko ko kañum woni sombo baaba mum naatude kaso maa ware. Est-ce que déontologie maa éthique golliraama e ɗum ɗoo? Mi noomataa innde goɗɗo, comme j'ai dit. Min jaɓaali commentude ɗum ɗoo. Mais c'était irresponsable de la part on neɗɗo waɗɗo ɗum, parce que o gollitiraali ko ɓe innata kon en matière de communication, kon ko tawata si a waɗi hay si ko goonga, kon ɗum wonata conséquence ji muɗum ni. Donc, en d'autres termes, autocensure. Na information mo hendiɗaa o balansata, parce que ɗa faalaa mo balansude ɗum. Ko ya réfléchisu taw o information, si mi jonni mo, ko honɗum wonata effet makko e am min wowluɗon? Ko honɗum wonata effet makko e wowlaaɗon? Ko honɗum wonata effet makko e jamaa on fof? Ɗii ɗoo tati ko ya ndaaruɗi taw si jonna information. Malheureusement, naa fof waɗi école de journalisme, naa fof waɗi formation d'investigation. Si mi yeetike on ɗoo ɗi bus ko woni e feƴƴude nder ton, maa ko honno mon ɗe humpondirde, on taway technologie on, ça joue beaucoup. Ko ɗum waɗi si min innay ɗoo, si ɓe faalay ɓe waɗir honɗum tigi de, ɓe waawata anndude ko honno mi woni humpitor. Ɗum ɗoo ko indice ji tun mi jonni on. Arten non e yewtere meɗen nden. Anndina wondema ngal otowal, taw on komantu fii maggal few. Wallinee fii mum. Si hannde ɗoo ɓe faalaa, ɓe ƴettay ɓe gudrona Haute Guinée fow, ɓe henndoto ɓe, ko wonɗen gerde ko rassemblugol Guinéen ɓe ɓen. O yiɗi o polémique waɗɗo ɗe balɗe ɗoo entre Fulɓe e Soosooɓe ɓen. C'est fait exprès. Parce que trois contre un on bonii no hari. Hari woni deux contre deux. Forestier ɓen e Fulɓe ɓen woni hari sengo à travers Anado. Maninkaaɓe ɓen e Soosooɓe ɓen wontiri sengo. Yawoy ɗon haa Soosooɓe ɓen tigi kadi immi arti tawti ɓe wonɓe ɓen ka Anad. Trois contre un tawi o balansi wonti hannde kadi contre ɓen wiyaaɓe ɓen ko Haute Guinée. Mais en réalité, en wii ko système. On système leƴƴi ɗin fow no nder ton. Fii bonnitugol ɗum ɗoo, ko honɗum ɓe ati waɗude? Ko yaltingol affaire Tamba on ɗoo. Bonnindiri entre Forêt on e Fuuta. Bonaali few, kono ɓe waɗi ŋakku waɗi hakkunde ɗii ɗoo ɗiɗi. Puisque ɗon on ɓe waawi réussisude waɗugol hikkina yeeso, ɓe wonɓe e défendude hannde transition on ɗoo iwruɓe ka Forêt, prochaine étape maɓɓe on ko honɗum? Ko yawgol kadi ɓe ɓe Basse Guinée. O yii ɓe tantuno fewndo Kasori. Naadugol Kasori on ka kaso. O yii no ɓe waɗirnoo ɗon, mema itta, mema itta. Haa ɓe acci congrès on ɓay waɗaama hannde kadi, Kasori waɗi o vidéo mo ɓe yaltinoo. Kamɓe tigi immini yawnooɓe, couvri on vidéo mo yiwnoɗon ɗon, Basse-Côtier ɓen hino ka salon Monsieur Kasori. Fii en yaltu huɓɓen, huɓɓen nanngen critiquegol. Ɗon annditi on tuma ka derol ɗoo, ko honɗum men yaltunoo men wi'i. Men yaltuno men wi'i on tuma. Si tawii ɓe waɗii ɗum ɗon, ko exemple ɓe jonni en, enen kadi mo maɓɓe on, si no hitti, enen kadi townen mo men on. Finalement, ɓe ƴetti Monsieur Kasori, ɓe naadoyi mo ka kaso. Ɓe tawi ɗum ɗon on marsaali, jooni non ɓe artiti kañum kadi utilisugol ɓen sukaaɓe Monsieur Ousmane Gawal fii naadugol en e on terrain non. Mi commentataa on parti. Plus ɗen évolude, plus on faamay ko honto ŋakku on woni. Si Alla jaɓi, ɓay tun mi wi'ay, "وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا." Goongaaji ɗin fof ɗi yaltitay ɗoo si Alla jaɓi. Penaale ɗen fof kañum kadi yaltitay ɗoo. Hara men waɗaali effort fus. Junngo laaɓuɗo ngon, ngo metta mettude. Ko ɗoo non faamoton ko honɗum waɗi si ko toola wona attaqueede maa mojobere toola nden. Parce que no jilla. Ɓen faalaaɓe ɓen yen hetto tigi, tigi, tigi. E ɓen faaminɓe no faalaa yen hetto hettondi mumen. Ɓe jooɗike e jullere wootere. Ɓe fewjodi, hiɓe yewtude. Ko honno non senndindirta nunɗuɗo on e maɓɓe? No metti fii. Kono kala yaltuɗo ɗoo nangi ataakugol men, wota o lanndito. Ɓen ɗon ɗon naa no cippiro meɗen ngon hewtira o ewniri. Ala kulli haal, dernier élément mo marɗen on ɗoo ko conflit entre la Guinée, entre ka Russe et Ukraine. Dernier élément on clôturen ɗoo parce que déjà en heɓii ɗoo, en feƴƴitinino no déjà 1 heure de temps ji ɗin. Annditee fewndo ɓe waɗi suspension Mali au mois de février, la Guinée innuno kañum ɓe obéissata ɗum ɗon. Au même moment kadi, ɓay wonoyi ɗon février, conflit on memminike entre Russe et Ukraine, mi yiltitana en ɗoo, mi janngana en communication waɗanooɗo on tuma mo tawnoo Mori Sanda yalti wowli goɗɗum e hoore mum. Waɗen ɗoo non pause. Anndintinen Riisiiɓe ɓen à travers Wagner ko kamɓe woni e soutenude Malienɓe ɓen. Waɗen ɗoo non pause un toso kunni. Ni Premier ministre Mali on, Choguel Maïga. Taw ɗon ko on militaire ɓe woni e utilisude civil jo ko tappa ɓernde muɗum, wi'a français ɓen yo yaltu, menen ko men panafricain, ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kan haala ɗon, ɗon anndi ka en komantataaka. Ni Choguel Maïga, wohi mo e laptaan senngo Mali ton mo ɓe innata Clinique Pasteur, himo entre ngurndan e mayde. Parce que himo waɗi AVC. Annditon non Choguel Maïga ko on yaltunoo ɗoo balɗe, très en forme, très motivé, himo wowla. À votre avis, hiɗon annditi Soumaïla Cissé ko nii feƴƴiniri? No ina no ari mo sellini tun, paf, ɓe inni o yani, o maayi. Ancien premier ministre on kadi Mali ton tigi. O nanga, o soka. O jogaa ɗon haa ko mayde, ko fure makko yalti ka nder kaso. Ɗoo non kadi premier ministre jogo kadi civil jo nawni. E hakkille mooɗon, ko honɗum woni e feƴƴude Mali nii nii? Annditon non Lagine kañum kadi ko njelo maayannoo en ɗon, y compris président jo CENI, militaire ɓe ɓe tawata hara ko crise cardiaque wari ɓe. Ɗiɗo fof hiɗen anndi. Donc Mali nanngondiraama. So yii Monsieur Béavogui wiino yaade ñawndoyo, hiɓe anndi e ko wona. Yo Allah reenu ɓe, ayna ɓe ka ɓe woni ɗon, hisina ɓe, danda ɓe faljineede haa ɓe immoo ɓe artita Lagine. O message ɗoo ko Monsieur Béavogui mi woni mo e fewtinde. No yewteede ko e moƴƴa konwenkugol ɓe, hay ɓe ɓe weldi e mun no konwenkude ɓe immee arton, taw geru hersi non en, en heɓaali hay en nan gibi mo, nooma ɗon, aree jooni awa bete no suɓoɗon onon tigi remplaçoowo on on. Ɗiɗo fof hino yewteede. Si ɗon mari barki, miɗo anndi ɗon mari, parce que neene mon yangani no moƴƴa mawɓe mooɗon. O wakkilanike kadi moƴƴa gorol mooɗon e dewol mooɗon. El Hadj Béavogui. Mi torike on, ka wonɗon ɗon Rome, ɓay tun hiɗon hisi, hiɗon heɓana hoore mon ka ñaamon, muññee geɓe ɗen taw Lagine nani. Ko ɗum o ɗuuɗa haalaajo wi'eteeɗo Toola yeeti on. Mi wowlantaa on non ko welata on ngoy tun. Ko ɗum waɗi e saa'i ka yewtunoɗon ɗoo fii ɗi manifestation ji, mi yaltuno ɗoo mi wowli ɗin kadi ɗi mi faalaa on tuma. On tuma on sikkayno ko contre mon. Kono miɗo anndi hannde ɗoo on yi'ii ella mo wonanoɗon naadeede e nder muuɗum on. Si on faalaaka wawde wa Boubé Maïga, maa on faalaaka waade wa Soumaïla Cissé, maa on faalaaka wawde tigi, tigi, tigi e Choguel Maïga ɗoo, haray wonee ka wonɗon ɗon yandi men jeeji on. Meɗen mari haaju e mooɗon après. Ɓeynguure mon nden no mari haaju e mooɗon, leydi ndin no mari haaju e mooɗon kadi. À bon entendeur, salut. Jooni non, itten non pause un kun ɗon anndinen wondema on conflit entre Russe et Ukraine ɓay memminike, consul honoraire Ukraine wonnooɗo Sénégal on waɗuno o lettre ɗo mo mi woni on e janngande. Wo l'ambassade d'Ukraine en République de Sénégal présente ses compliments au ministère des Affaires étrangères, de la Coopération internationale, de l'Intégration africaine et des Guinéens de l'étranger. Je vais nommer entre parenthèses Monsieur Morissanda Kouyaté. Ko on woni ko windana o lettre ɗo. Lettre on hino juuti, kono mi ƴettana en ton soɓɓundu ndu tawata ndun, kon ko o winduɗo o lettre landino on tuma. O wi, l'ambassade d'Ukraine serait reconnaissante au ministère d'exprimer sa position officielle sur cette question et de condamner fermement la guerre de la Russie contre l'Ukraine, comme l'ont déjà fait de nombreux pays partenaires de l'Ukraine. E Pulal, o konsuljo ɗo honoraire wonɗo Sénégal windani gouvernement Guinée on, wi awa Russie yani dey bagike Ukraine, leydi an ndin. Hande ɗo non jamaa on hino landondirde ballal. Ko ko Russie waɗi e hoore amen ɗo, men hu'i yimɓe faabo yo ɓe wontir sengo amen ɓe sutena men. Ko ɗum waɗi si men landike on onon kadi Lagine, yo wallito men ƴetta non men sengo, wi'on ko ko Russie waɗi ɗo, communauté internationale on no kondani. Ko ɗum wonno ko consul on waɗno on tuma. On fop on yii lettre suspension mo ɓe waɗanno on, on consuljo. Parce que on tuma, Lagine hari no bambani Russie. On tuma hari Lagine no waɗde gabo e nder mboodo, kono si innaama suɓagol entre OTAN on, ko ɗum woni Occidentaux ɓen, États-Unis, France, Allemagne, ɗin ɗon on fow, no wontiri sengo walliti Ukraine, Russie kañum kadi no wontiri sengo. Aw, puisque non junte guinéen on CNRD hino jolli junngo e faandu, kañum e FAMa on Mali, on tuma ɓe sanctionnuno oo ɗoo. Ɓe inni mo kon ko waɗi ɗon, o duwanooka waɗude. Yiltitoɗen non kadi ɓaawo. Fewndo ɓe innuno CEDEAO on suspandi kañum Mali. Frontière ji ɗin hannde kadi ko ɗi fermé e Mali. Burkina respectano. Est-ce que on tuma hari coup d'état Burkina o waɗi? Je me rappelle pas. Mais ce qui est sûr, Lagine wi'uno ɓay tun ɓe suspenda ka ɓe waɗuno coup d'état on, donc la décision ne les engage pas. On tuma ɓe défiuno communauté internationale on. Kono ɓay satti, satti, satti. Ndu lewru ɗo, États-Unis windani Lagine lettre mo ɓe landi ɓe wondema, dans le cadre sanctionnugol intérêt russe ji ɗin, yo Lagine suspendu activité économique ji kala ɗin compagnie ji ɗi Russie mari Lagine. Ko hombo non visano ɗon? Ko compagnie wi'etee ɗon SMD. Rusal taw memminaaka fii mum taho. Ambassade États-Unis on, ɓay windani Lagine. Lagine no wawno salaade no ɓe wiirno non problème on ko problème on, men ari da e Russie problème. No ɓe wiirno non, CEDEAO on ko ko déciduɗo non ko onon. Ma no Mori Sanda wiirno non on consuljo ɗon, wondema golle makko ɗen Lagine. Na yo ukko e on conflit ɗon sonkani mo, ŋermi mo. Awa ɗo kadi Lagine no wawno waɗde la même chose, wi'a États-Unis wondema kon ko landi ɗon men ɗon, sanction ji menace ɗon si men tawtali on men waɗata, ɓe wawno waɗde ɗum kadi. O waye. Lagine jaɓi blokugol intérêt ji kañum on compagnie transaction ji SMD on, à travers compagnie maɓɓe on Nord Gold, mo tawata on si ɗon faala faamude moƴƴa, yahe ka déclaration ji ma enquête ji kañum ko to Akumba waɗi ɗin. Kono waɗi si meɗen yaltinande on ɗum ɗo. Ko anndingol on, sagari ko bappa palla. CNRD ne no yalta tappa ɓernde muɗum, minin ko minin, minin goɗɗo wata men wiide nous sommes un pays souverain. Ko e sama kala ɓe woni. Yo rew kulle jemma. Neɗɗo mo tawata carburant ko ya addane, lekki ko ya okke, ɗate ko ya jonne fii muɗum. An a wata daraade inna an ko a souverain, an ko ko faalɗaa ko waɗde. C'est une bêtise, c'est une connerie, c'est juste une folie. Fow non. Ko mi faalaa en faamu, position Lagine on dirtiigoy. Parce que ɓe reeni sanction ji no plani hoore maɓɓe ɗi tawata si Alla jaɓi décidete o réunion, o sommet extraordinaire mo ɓe woni e waɗde ɗo. En même temps kadi ɓe yi'i Russie ɓe ɓen Unike moƴƴa non ɓe ɓurti unaade, ɓe ɓe hoolornoo ɓen. Déjà taw, OTAN on waawi divisude entre Mali e la Guinée. On nanii ɗoo compte rendu mo Malien ɓe ɓen waɗoyi fii coopération maɓɓe waɗugol fédération entre Guinée e Mali. Ɓe wallinaali ko e projet on, ɓe jokki mo. Kono wonɓe ɓen nder ton conseiller ɓe wi'i ɓe hee wattane yila dey. Ka wonɗon en e naɓude ɗoo, ko droit au mur. Fewndo Annabi Muusa, Firawna e Haamaana waɗi sommet fii deesidugol ko honɗun ɓe waɗata Annabi Muusa. Hari ɓe wondunoo ton e on tawɗo ko huloowo Alla, tawɗo ko musiɗɗo Annabi Muusa. Gouvernement maa fedde ka nde boni woo, ka nde boni haray nde mari moƴƴuɗo. Ka nde moƴƴi woo, ka nde moƴƴi haray nde mari bonɗo nder ton. Toujours ko non. Ko torotoɗaa Alla ko piiji ɗiɗi. Ko yo Alla moƴƴuɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude e hoore ɓen bonɓe. Yo Alla fewjooje bonɓe ɓen wota ɗe heɓu doole. Ko ɗun ɗoo toretee. Laamu kala e mojobere kala ka yimɓe hawtondiri, ɗii ɗoo ɗiɗi ɗi wonay ton. Ɓen tawɓe ko moƴƴuɓe e nder bonɓe ɓen, ɓen tawɓe ko bonɓe e nder moƴƴuɓe ɓen. Fop bonata, fop moƴƴata. Si tawii non ɗa nder ton, toro Alla yo moƴƴuɓe ɓen ɓur ɗuuɗude. E parce que non naa fii ɓay ɓe ɗuuɗii woni ɓe daɗii, ko yo taw fewjooje bonɓe ɓen fii kala e ɓe fanɗi ɓe waawi heɓude doole, ko wota Alla jonnu ɓe doole. Donc CNRD ni no mari ɓen wonɓe e conseil de ɓe, yeetooɓe inna, o projet mo wonɗon e waɗde ɗoo, mo tawata réalité o memminiino mo, gibi tan konte, accee so waɗii on sonjayee. Leydi men ndin yiltoray ɓaawo, yimɓe maayay, en sonjoto enen tigi en lutta e mum. Hiɓe ton seeɗaaɓe wonɓe e conseil de ɗum CNRD. No tawa ɓen conseil de ɓe, maa ɗum day si mi jonnaali innde maɓɓe. Fii kala hiɗon anndi wi'eteeɗo, par exemple, Komara, ɗon anndi kadi o wi'eteeɗo on Lansana Kuyaate. Tawɓe ɓen no yeetaade ɓe, a, wattee yila dey. En fow hiɗen faalaa maninkayaagal meɗen ngal yo tabitu. En fow hiɗen faalaa Empire Sunjata on yen artir mo. Kono wota en faale teewu haa naatoɗen e uttagol benja. En barmay. Rekilen fii sanction ji ɗin wota ɗi tiiɗo hoore meɗen, sabu si en dartike États-Unis, hiɓe mari hay si ko ɗin mbuuɗi ɗi tawata ɓe jonnay en. No ratirnoɗen non Millennium Challenge on, hiɗen rata ɗoo kadi mbuuɗi alors que hiɗen hatonjini e mbuuɗi. Divers ji ɗin ɗoo, haray ko ɗum ɗoo marnoɗen ka jonnaynoɗen fii mum, fii bourse étudiant ɓe ɓen. Ko ɗoo non faamoton ko honɗum waɗi si échec on cette fois-ci en matière de concours d'accès à l'université, échec on hari no ɗuuɗi. Ko parce que CNRD alaa no mbuuɗi ka ɓe waawa yoɓude ɓen étudiant ɓe première année, donc ɓe limiti naatooɓe ɓen ka université. O yi'i première année ko ɓe yoɓetee kon, deuxième année ko ɓe wi'i ɓe ɓeydanay ɓe kon, troisième année haa quatrième année on. Ko honɗum CNRD woni e waɗirde ɗum ɗoo? Ko juste manipulugol. Ko ɗum waɗi e ngal ɗoo piiji ɗiɗi, si a tawaama e majji, welto yetta Alla. Si a tawaaka e majji, wota mono kadi. Hajju ngun cette fois-ci e bac on cette fois-ci. Hajju ngun, si a tawaama e ɓen hajjoynooɓe, yettu Alla moƴƴa, sabu anndu naa buy heɓi. Si a tawaaka non, wota mono de, sabu naa an tun, ko buy. Naa kadi non parce que hari a wakkilaaki goy haɗi heɓa. Ko parce que hari politique no ɓaawo mum, ko maa limita ɓen immotooɓe yaha, ko maa limita ɓen heɓooɓe nun. O yi'i men commentaire ɗoo moƴƴa résultat ji ɗin. Meɗen habbino hari CNRD, o projet maɓɓe ɗoo mo tawno eɓe wallini ka tiroir, fii manipulugol kadi sukaaɓe ɓen yo ɓe soutenu ɓe. Hara sinnoyaama ɗoo janngo e janngo, ko wi'e, "A, menen le ko men waɗani on ko régime hay gooto waɗanaali on ɗum ɗoo." En fait, CNRD ko honɗum woni e ɗaɓɓude? Ko popularité et légitimité. Popularité hara ka ɓe yalti woo ɓe kellante yimɓe yalta waɗe maasuyi. Légitimité fii yo wi'e ɓee ɗoo fow ko e innde maɓɓe men woni e waɗirde ko men woni e waɗde ɗoo ko. Donc étudiant, anndee si ko goonga hiɓe yiɗunoo on, naa onon wonɓe Lagine ɓen taw ɓe adoraynoo, parce que onon kaka ɓeynguureeji mooɗon woni. Ko wonɓe ɓen Maroc, wonɓe ɓen Tunisie, wonɓe ɓen Algérie, wonɓe ɓen Russie, wonɓe ka ɓe woni woo à l'étranger tawɓe, 50 dollars tawnooɗo ko gibi tan Seeku Tuure woɓɓe wi'i. Ɗi ɓeydaaki han jooni. Ɗo yon inno on ɓeydanay wonɓe ɓe Lagine. Haɗi ɓeydanon ɓen ɗon maa yoɓon taw arriéréji maɓɓe ɗin. Si ko on sincère. Si vous êtes réellement sincère, vous le CNRD, en ce qui concerne cette augmentation de la bourse d'études des étudiants, c'est bien. La mesure est bonne. Et elle explique pourquoi vous avez fait échouer des candidats qui méritaient à aller à l'université, tout simplement parce que vous vous êtes basé sur le budget disponible pour payer les étudiants en première année, en deuxième, troisième, en quatrième. Donc, les résultats de l'examen, en réalité, le baccalauréat de cette année, sont des résultats manipulés. C'est des résultats qui ont des visées politiques parce qu'il fallait limiter le nombre des admis. C'est vraiment très mauvais et regrettable que vous fassiez subir votre politique de manipulation à ces enfants qui ont cravaché dur, dont les parents ont payé difficilement les scolarités pour qu'ils puissent accéder à l'université. C'est inhumain ce que vous avez fait à ces jeunes. C'est inhumain ce que vous avez fait subir. Les mots me manquent. Parce que vous êtes en train non seulement de détruire l'éducation, mais vous êtes en train en même temps de décourager les jeunes pour ce qui est de l'éducation. Vous allez voir l'année prochaine, ou même cette année, le nombre de candidats à l'exil clandestin, c'est-à-dire à l'immigration clandestine, va augmenter. Parce qu'un jeune qui a travaillé durement pour être à l'université, qui se retrouve à redoubler, qui ne voit aucune perspective, aucun avenir, n'aura le choix que de s'exiler ou de sortir de son pays pour tenter un autre lendemain. D'ailleurs, c'est suicidaire, mais il préfère cela qu'à l'humiliation. Par votre faute, vous les membres du CNRD. Parce que vous avez privilégié vos intérêts plutôt que de tenir compte de l'effort de ces jeunes, de ces garçons qui ont cravaché dur, tout simplement pour atteindre vos objectifs machiavéliques. Si vous étiez sincère en matière d'aide envers ces étudiants, ce n'était pas de vous occuper de ces enfants qui sont chez leurs parents pour la plupart, mais plutôt de ces jeunes filles au Maroc qui sont, certaines sont obligées de se prostituer ou de s'offrir au plus offrant pour ne serait-ce que arrondir le mois. Ils sont très nombreux, ces étudiants, qui nous remontent que leurs sœurs sortent en concubinage avec les étudiants des autres pays pour ne serait-ce qu'avoir un hébergement. Parce que ces enfants, issus de familles plus aisées, parviennent au moins à trouver une maison où vivre. Aujourd'hui, je suis au regret de vous annoncer ou de vous dévoiler que la plupart de ces étudiantes, une fois arrivées au Maroc, en Tunisie et en Algérie, sont obligées de vivre en couple avec d'autres garçons. Pourquoi ? Parce que ce qu'ils reçoivent n'est pas suffisant. Donc, ils se mettent en couple, comme si c'était des couples mariés, tout simplement pour arrondir les fins du mois. Parce que vous êtes incapables, vous êtes irresponsables pour augmenter leur pécule, leur bourse, alors que ce sont des boursiers. C'est vous qui les avez amenés là où ils sont. C'est vous qui les avez poussés à cette souffrance. Si vous ne les aviez pas envoyés en tant que boursiers, ils seraient restés auprès de leur famille, manger ce qu'il y a dans cette famille-là et vivre ce que ces familles-là vivent. Mais ne pas être obligés à se prostituer, entre guillemets, ou bien à se donner à celui-là qui les héberge. Ça, c'est sans parler de celles qui s'offrent aux autres ethnies ou aux autres nations. Il y en a qui sont obligés de faire de femmes de ménage. Il y en a qui sont obligés de faire le territoire. Il y en a qui, ces filles-là aujourd'hui sont à la merci de tout le monde. Les garçons, si ce ne sont pas les jeunes qui se sont transformés en brouteurs, en train de commenter sur des faux comptes, ce sont des jeunes qui sont dans la construction. Parce que l'Algérie, c'est un pays en reconstruction. Donc, c'est des manœuvres la journée. Plutôt que d'aller suivre leur cours, ils sont en train de travailler dans des chantiers de construction. Sans oublier ceux-là qui sont devenus des passeurs. Tout ça là par la faute des différents gouvernants qui se sont succédés. Et aujourd'hui, c'est vous le CNRD qui êtes à la manette. Honte à vous parce que vous êtes en train de faire de la manipulation. Même les 50 dollars qu'il fallait donner, qui sont maigres, vous ne les remettez pas à ces enfants qui sont obligés, comme j'ai dit, de faire des pieds et des mains. C'est une manipulation, c'est une fuite en avant que nous sommes obligés de dénoncer ici. Et avec ça, où on peut aller ? Avec ce genre de manipulation. Vous faites croire que vous aimez la qualité, vous l'encouragez. La jeune fille, la Miss Mathématique Sidibé, s'il y avait une culture de l'excellence et une récompense pour cette excellence, pourquoi elle n'a pas fait partie de ces lauréates qui devaient venir aux États-Unis ? Pourquoi ? Parce qu'en réalité, le ministre Awing, d'ailleurs, qui est l'initiateur de ces organisations de Miss, sans parler des dessous de ces questions de Miss, où en réalité, vous vous partagez ces filles-là, vous les offrez à certains magnats, nous connaissons tout cela. Nous avons ces dossiers. Et mentionnez que ce sont des mineurs que vous vendez à ces incrédules, à ces personnes sans foi ni loi. C'est de la pédophilie que vous faites. Ne nous poussez pas à sortir certains dossiers ici qui sont très nauséabonds contre certains membres de vos ministères. En l'occurrence, vous, monsieur Awing, vous connaissez très bien que nous avons ici des dossiers vous concernant sur cette initiative de Miss. C'est très honteux pour le CNRD. Et pour vous, parce qu'en réalité, vous êtes en train non seulement de décourager l'excellence, mais vous êtes en train de promouvoir la médiocrité et en même temps les débauches. C'est très mauvais pour vous. Et mauvais aussi pour l'éducation. Hara jama on yaafoto ɗo, on nani ko mi yewti ɗo kon. Koko ɓe woni e wiide ɗo ɓe ɓoydani étudiant ɓe ɓen bourse. Si ko goonga ɓe faala wallitaade étudiant ɓe ɓen. Ko on ɗum woni ko fandi mo ñawli. Étudiant wonɓe ɓen Maroc, Tunisie, Algérie, Égypte, ko ɗii ɗoo mi sitata, mi wowlataa fii wonɓe wano Russie ɓen. Tawɓe ɓen, ko ɓe woni kon ton taw déjà situation maɓɓe on, ma wontirɓe terlen Chine, un peu partout ka ɓe woni wo dans le pays, dans le monde plutôt, rewɓe ɓen particulièrement Maroc e Tunisie, mi innataa dey ko ɓiɓɓe mooɗon onon wonɓe ɗoo ɓen fow. Mi innataa ko ɓen ɗon fow. Kono ɓurɓe ɓen si hewtii Maroc, ko ɓe obligé hoɗidurgol couple gorko e debbo. Hannde kadi ko senndi ɓe e dewgal ngal e ko ɓe wondi ɗon kon ko gorooje ɗen. Ko lutti kon fap, ko feƴƴata kon entre couple ji ɗi no feƴƴude. Ko ɗum no woni ɓe waɗinde ɗum. État on wi'i ko boursier ɓe no naɓude ɓe kipay fii maɓɓe. Woɓɓe déjà hara ɓeynguure nden ka ɓe iwi ɗon ko ɓilliiɓe haa hatti. Hara e billet maɓɓe d'avion on ko cotisation waɗaa ɓe ɓe hewtoy ton. Si ɓen hewtii ton ɓe yi'i Kongoleejo, ɓe yi'i Burkinabeejo, ɓe yi'i Malienjo, ɓe yi'i nation ji luttuɗi ɗin, kañum ɓiɓɓe muuɗum ɓen hino jonneede ko yoni, gouvernement on no jonnude ɓe ka yoni, ɓen ɗon no ƴetti cuuɗi, ko ɓen ɓe arata ɓe hoɗida e muuɗum. Ko hombo waɗini ɓe ɗum ɗon? Certes ko anngal gomɗinal maɓɓe, kono ko État on puusi ɓe e ɗum ɗon. Mawɓe maɓɓe ɓen humpitaaki ko honno ɓe woni e feƴƴirde ɗum. Si État on hino wonnoo sérieux, o bourse mo 50 dollars, tawɗo on gibi tan seeku ko o wona yoɓeede, ko o ɗo ɓe ɓeydanaynoo ɓe. Hara ɓe yoɓinkinaaki ɓe. On ɗon non kadi e fanɗude, woni lebbi 6 woɓɓe hitaande nden fof ɓe henndaaki hay tammaaru. Donc, nde to CNRD ara mantoro ɗo 10 euros, 10 dollars, 220 dollars, 50 dollars, no hersini. Donc, wota gooto yanu e on piège maɓɓe ɗon. Parce que ko piège, en fait, mo ɓe woni e waɗirde, fii si ɓe yaltii la Guinée ton, ɓe yehi ka université ji, ma innama mobilisation, ɓee ɗoo fof yalta kellanam. CNRD ko visibilité woni e ɗaɓɓude. E légitimité. Wota en jonnu ɓe non ɗii ɗoo ɗiɗi non. Si ɓe yaltii, ignoren ɓe, wota gooto yaltu, o yi'i mo yaltude ɗoo juulugol, fii yo yimɓe yaltu kellana mo. Wota o yanu e on piège, ignoree mo few. Wonde hay e si on anndii mo arde juulde de juula, taw on juuluɗon. Diree few, yahee juuloyon nokku goo. Wakkilee ɗun ɗon plutôt que yo on tawe. Si on tawaama nanngii on ɗon, yaltugol mon ƴettee paɗe mon ɗon yaha. Wota on townu ɗon junngo e wifugol, parce que kamɓe si ɓe waɗii fotooji ɗin, ko ɓe wi'i on yi'ii ko populaire, o yi'ii mo yiɗaa, annditee ko waɗoyno kon ka stade. Fewndo Pogba arno organisi kon ko waɗno kon match de gala. Yaltuno ɗon o profiti jamaa on ɗon fof o faamini mo yiɗaa. Ko ɗun ɗoo ɓe yaltinta ka média internationaux ji. Ɓe inna kanko Mamadi mo yiɗaa moƴƴa. Ko ɗun woni e ɗaɓɓude. Légitimité on kadi, ko fii yo ɓee sukaaɓe ɗoo jonno e kaydiiji ɓe jannga, ɓe inna kamɓe ka CNRD arnoo ɗii ɗoo e ɗii ɗoo fof ɓe heɓi ɗi. Hannde o yi'i ɗoo o dossier CRIEF ko ɓe woni e waɗde. Bon, de toute façon, yewtere nden nde juuti. Haray ɗoo e rappel ay janngo, hiɗen mari ɗoo direct mo waɗoyten. Direct on non sago annde ɗen ara waɗoya mo ɗoo ko e taw hara réussite journée on janngo Belgique, hara woni réussite phénoménale mo tawata fop immike ari e muɗum nooti e moƴƴa. Haray yo Allah wonu ballu meɗen hawrindino e sawaba. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Janngo e yewto e fii recensement général on si Allah jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi.